Ég býð ykkur velkomin á þennan fund hér í bæjarstjórn Mosfellsbæjar, hann er númer 744 og haldinn hér í fundarsalnum Helgafelli 4. september 2019 og ég segi fund settan. Það eru 11 mál á dagskrá, 2 fundargerðir frá bæjarráði sem er svona hið hefðbundna, síðan koma 3 fundargerðir frá nefndum og þessu sinni eru 6 fundargerðir til kynningar. Við ræðum fyrst fundargerð bæjarráðs nr. 1409 frá 22. ágúst og þar vil forseti koma með svokallaða málsmeðferðartillögu varðandi annað mál. Það mál hefur þennan titil Ósk félagsmálaráðuneytisins móttöku flóttafólks árið 2019. Örfá orðum hvers vegna ég kem með þessa tillögu. Hún er einfaldlega svo að í bæjarráðsfundi sem hefur verið boðað í fyrramáli er þetta sama mál á dagskrá með auknum gögnum og ég tel það skynsamlegt að leggja það til að málinu verði vísað til umfjöllunar bæjarráðs sem haldið verður hér í fyrramálið, 5. september. Þeir sem eru samþykkir þessari tillögu forseta eru bara rétt upp hönd. Ég ætla að fá að ræða fundarstjórn forseta. Það er eftir atkvæðagreiðslu. Við greiðum fyrst atkvæði. Ég ætla að fá að... Þeir sem eru... Má ég fá að tala... Ekki að grípa fram í fyrir forseta. Má ég tala fundargerðina? Nei, afgreiðsluna. Það eru 5 hendur. Má ég fá að ræða... 5 hendur. Þeir sem eru á móti. Ég er á móti. Það eru 5 fylgjandi, 3 móti og 1 situr hjá. Ég ætla að fá að ræða fundarstjórn forseta. Já, gjör svo vel. En ég vildi klára hérna atkvæðagreiðsluna fyrst. Gjör svo vel. Forseti, það er mjög mikilvægt að benda áhorfendum ef einhverjir eru að hlusta á þennan fund að hér á undan var óformleg umræða upphaf þessa fundar og hvernig markmiðið var að afgreiða. Forseti, ég ger athugasemdir. Nú, það var ákveðið á þeim fundi að þetta yrði unnið með þessum hætti sem forseti baraði upp. Það er með málsmeðferðartillögu sem undirritaður telur að fari í bága við samþykktir sveitarfélagsins. Í því efni, með leyfi forseta, fæ ég að vitna í samþykktir Mosfellsbæjar stjórn Mosfellsbæjar. 15. grein fundarsköp og ritun fundargerða C-liður. Afgreiðsla dagskrármála. Erindi skulu tekin til umræðu og afgreidd í þeirri röð sem dagskrá kveður á nema forseti að bæjarstjórn ákveða önnur röð skulu höfð á dagskránni. Heimilt er að taka mál á dagskrá þótt ekki sé þess getið í fundarboði enda samþykkir 2/3 hluti viðstaddra bæjarstjórnarmanna þau afbrigði. Erindi er afgreitt í bæjarstjórn með því að samþykkja það, synja því, fresta því, vísa því til umsagnar annarra nefndar eða starfsmanns, vísa til því endanlegra afgreiðslu nefndar eða starfsmanns eða vísa því frá bæjarstjórn. Erindi sem bæjarstjórn ber að lögum samkvæmt að afgreiða verður þó eigi vísa til afgreiðslu annarra né verður afgreiðslu erindis frestað sem að lögum ber að afgreiða fyrir tiltekinn tíma. Í erindi frá bæjarstjóra í vikunni kom það fram að bæjarstjóri óskaði eftir því að afgreiðsla þessa máls sem þú vísaði til í afgreiðslu þinni í þessari málsmeðferðartillögu. Að það mál varðaði einmitt það að fresta máli og tefja afgreiðslu málefni flóttamanns. Með því er verið að knýja fram með ofbeldi, pólitísku ofbeldi, að gera pólitísku ofbeldi, að gera það að fresta pólitískt ofbeldi orðaði ég. Að fresta tillögu og máli
sem gæti afgreiðst hér fyrir viðkomandi flóttamann. Og ég tel það bara ekki í lagi. Það er algjörlega heimilt að taka þetta mál á dagskrá og afgreiða nú og þegar. Og þess vegna segi ég það að það er pólitískt ofbeldi að beita málsmeðferðartillögum þessu án lýðræðislegrar umræðu mál. Hvers vegna? Meðal annars vegna þess að það barst einmitt tillaga það að flýta málinu frá bæjarstjórn. Fleiri sem vilja ræða fundarstjórn forseta? Annars er það undan, gjör svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir fundarstjórn forseta og ég vil gera grein fyrir því fjársötu minni í þessari framlagningu þessara málsmeðferðartillögu. Mér finnst eðlilegt að þetta mál fari inn til bæjarráðs á morgun vegna þess að þar er það á dagskrá og þar liggur fyrir nýr samningur. En ég skil ekki af hverju flutningsmaðurtillöguna máttu ekki flytja tillöguna og síðan kemur málsmeðferðartillaga. Mér hefur fundist það eðlilegt, en mér finnst eðlilegt að þetta mál fari inn í bæjarráð, þar er það á dagskrá, þar ráða upptök sín og síðan verða þessar vendingar á milli bæjarráðsfundar og þessa bæjarstjórnarfundar að ef ég leyfi mér aðeins það sem fyrir ræðumaður fór aðeins út af sporinu að þá kemur í raun og veru ákall hingað frá ráðuneytinu það að bjarga málum vegna þess að það vantar hæli fyrir einn flóttamann. Þessi beiðni er send í tölvupósti. Ástæðan fyrir því að ég samþykkti hana var sú að hvað þetta varðar er ekki verið að fjalla um neinar fjárhagslegar skuldbindingar sveitarfélagsins. Það er eins og við öll vitum hér og líklega flestir sem hér hlusta að það er ráðuneytið sem kostar móttöku flóttamannanna. Þannig að þess vegna leyfði ég mér að samþykkja þetta í tölvupósti upphaflega vegna þess að við vorum ekki að taka ákvörðun utan fundar heldur að í raun og veru staðfesta það sem við höfum gert áður eða ég náttúrulega hef ekki atkvæðisrétt í bæjarráði þannig að en eins og bæjarráð hafði ákveðið. En mér hefur fundist eðlilegt að fyrst það var komið fram til að hér núna að forseti hefði leyft umræðu hana og síðan færi fram síðan væri lögð fram þessi málsmeðferðartillaga sem að hér var lögð fram áðan. Stefán Ámar, gjörðu svo vel. Fundarstjórn forseta. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar, fundarstjórn forseta vil ég segja þetta. Þetta kemur mjög óvart, herra forseti, hvernig þetta ber að og hvernig þú berð þetta upp. Vegna þess að tillaga okkar bæjarfulltrúa L-lista og M-lista var alveg skýr. Hún var þannig að afgreiða þetta mál. Þessi ósk kom fram frá ráðuneytinu eftir að fyrri samningu var gerður og það átti að hafa um afgreiðslu þess einhvers konar póstkosningu sem náttúrulega bara stenst enga skoðun og þess vegna að því að bæjarstjóri sjálfur lagði áherslu á það að lægja á að þá fluttum við þessa tillögu sem var send út með fundarboðinu og liggur réttilega fyrir þessum fundi, herra forseti. Og þess vegna, málsmeðferðartillaga, hvað er það? Og sérstaklega þegar henni er beitt svona. Hún er ekkert annað en systir eða bróðir frávísunar. Þessi málsmeðferðin felur í sér frávísun, hún felur í sér það að það er tekið af okkur réttur til þess að leggja hérna fram tillögu og við erum sviptir því að lesa hann upp, bera hana fram og fá þá allavega hana einhvers konar umræðu og sem hefði geta þá verið bara strax þessi málsmeðferðartillaga, maður vísin í hring sem er stórskrítið og tefur málið sem lá afskaplega mikið á fyrir nokkrum dögum síðan. Það er þetta sem ég ger athugasemd við, herra forseti, og já, er ekki vissum að þessu sé alveg lokið. Við þurfum að fá þetta alveg heim og saman hvort að þessi stjórn þín á fundinum stendur. Haraldur Sverrisson hefði orðið þessu lið. Fundarstjórn forseta, er það ekki? Jú. Bara stutt, ég sé ekkert athugavert við fundarstjórn forseta. Þetta mál er á dagskrá hér í fyrramáli með nýjum samningi, með nýju minnisblaði frá fjölskyldusviði
og ég held að það sé eðlilegast og öllu eðlilega að þá fari bara afgreiðsla þess þangað. Það tefur málið ekki neitt því að það skiptir engu máli hvort að bæjarstjórn Akureyrar þetta núna eða bæjarráð í fyrramáli. Við erum hvort sem búin að missa af því að skrifa undir þennan samning, það var gert í morgun. Það er að segja með öðrum sveitarfélögum, félagsmálaráðherra og barnamálaráðherra gerði það. Við finnum okkur þá bara annan tíma í næstu viku til að gera það þegar bæjarráð hefur afgreitt málið. Valdimar Bryggjesson, gjörðu svo vel. Herra forseti, ég kem upp undir fundarskap forseta. Ég ætla að gera grein fyrir því að hverju ég greiddi atkvæði eins og ég gerði. Ég tek undir með bæjarfulltrúa Önnu að ég hefði ekki séð neitt af því að það væri efnt til umræðu þetta mál. Ég sé heldur ekkert af því hvort þetta er afgreitt á morgun eða hvort þetta er afgreitt í dag. Allir eru sammála því að afgreiða þetta jákvætt, þetta erindi. Það þarf ekkert að deila það hvort að megi samþykkja utan fundi að taka ákvörðun utan funda. Það er alveg skýrt í sveitarstjórnarlögum, það má ekki. Og þannig að ég held að þetta hefði mátt fara þannig fram að við höfum geta rætt þetta mál efnislega ef ykkur óskar eftir því. En málið er nú nokkuð mikið rætt og allir eru sammála það efnislega að samþykkja þessa tillögu. Þannig að ég gerir ráð fyrir að það verði gert í fyrramáli og svo aftur eftir hálfa mánuð þar sem önnur pólitísk umræða fer fram móttöku flóttamanna. Já. Ef ég má aðeins bæta við. Ég hafna því líka að þetta sé eitthvað ofbeldi eða mannréttindabrot á viðkomandi flóttamanni. Alls ekki. Hér eru að taka form á... Hver stingur því fram það? Við með ofbeldi eða... Ég sagði, ég er ekki að halda því fram að hér sé pólitískt ofbeldi eða mannréttindabrot á viðkomandi flóttamanni, eins og var haldið fram á einu stað. Má ég svara þessu? Nei. Hann byttist á það að Já, við skulum halda bara áfram höldum fundarsköp hérna og svo umræðið sér lokið þetta Ég ætla að fá að svara þessu. En það er ekki neitt að svara neitt, sko. Jú. Hann sagði það að ég... Var nafnið þitt nefnt ekki í sambandi? Það hafði sagt á það, sko. Það var fullt af fólki búið að tala hérna, áfram með fundin. Ég held að það hefði ekki verið þetta svokallega ámælisákvæði eigi við núna, þannig að það er ekki ástæða til að gefa orðið frekar með þetta. Málið er þá fullrætt á þessum fundi, en eins og hér er komið fram að verða á dagskrá í fyrramálið. Þá var þetta að ræða þessa tillögu sem hér var fyrir þessum fundi og náttúrulega það sem liggur fyrir undir fundinum í fyrramálið og síðan kemur þetta aftur eftir 2 vikur. En fundurinn er ennþá til umræðu, það voru þarna 4 mál. Bæjarfulltrúar vilja ræða eitthvað af hinum málunum. Valdimar, þú beðið orðið. Þetta vel. Ég kem upp undir máli númer 1. Grænbók. Það á að efna til auka sveitarstjórnarfund sambandis sem sveitarfélaga núna í haust grænbókina. Á föstudaginn. Og mig langar bara að ræða það að þarna koma fulltrúar allra framboða væntanlega, eða flestra framboða, en Viðreisn í Mosfellsbæ á ekki fulltrúa á þessu þingi. Og það er nú eitt af því sem ég hef kannski rætt það að mætti taka til og ræða í tengslum við grænbókina og það er þessi lýðræðishalli sem við fjölgum framboði í sveitarstjórnum, þar sem að framboð hafa ekki fulltrúa í öllum nefndum og skortir þess með yfirsýn. Ég hefði viljað að þetta hefði verið þannig að sambandis og sveitarfélagi boða öll framboð á þennan aukafund, en ekki eingöngu þá sem eru þingmenn þar. Takk. Haraldur, fyrsta mál. Grænbók stefna málum í sveitarfélagi heitir það, ekki í fundarboði. Gjörðu svo vel. Reyndar var ræða bæjarfulltrúa Valdimars ekki grænbókina, heldur aðild flokka að þingi
sambandsins. Bara svo að það sé engin misskilningur það, að það eru samþykktir sambandsins ganga út frá því að sveitarfélög hafi ákveðin fjölda fulltrúa eftir því hvað þau eru stór eða hvað þau eru fjölmenn. Og við höfum bara ekki jafn marga fulltrúa og bæjarfulltrúarnir eru og heldur ekki jafn fulltrúa marga fulltrúa flokkarnir eru. Þannig að það er nú vandamálið. Það þyrfti þá að breyta lögum sambandsins eins og það. En hún vil svo til að mynda að ég kemst ekki á þetta þing. Ég reyndar ekki atkvæðisrétt en ég er með málfrelsi og tillögur sem framkvæmdastjóri. Ef ég má senda varamann þá máttu fara í minn stað, Valdimar, mín vegna. En ég veit bara ekki hvort það er heimilt, en það er alveg sjálfsagt að athuga það þangað til þingið hefst. En minn staðgengill, embættismaður Arnar Jónsson, hann kemst ekki heldur, þannig að ef það er heimilt þá var það guðvel komið frá minni honum. Fylgir atkvæðisréttur? Nei, ég hef ekki atkvæðisrétt. En þú hefur? Nei. Fyrsta mál, einhver sem draga það frekar. Ég er bara framkvæmdastjóra fulltrúi. Það er engin beðið frekar orðið þessa fundargerð, þá göngum við þetta atkvæði. Erum við búin að afgreiða? Nei, ég er það eitt mál. Þú draði eitt mál hérna. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þetta varðar mál númer 3 á dagskrá, viðhald Varmárskóla. Nú er svo komið að Varmárskóli hefur verið í miklu staði, þar hefur staðið mikla endurbætur á húsinu og mér minnist þess að sínu tíma þegar þetta mál var borið upp að það voru mikla vendingar heiti dagskrárliðar að það mætti ekki nota gildishlaðin orð eins og mikla í dagskrá. Og sá sem hér stendur var vendur það að fara með fleipur það mál en nú kemur í ljós og hefur komið í ljós að það var örveruvöxtur svokölluð mikla í Varmárskóla. Framkvæmdir eru ekki alveg lokið og þetta varðar í raun og veru viðhald á Varmárskóla þar sem að framkvæmdir umhverfissviðs fór yfir stöðu málsins og síðan skilst mér að foreldrafélagið hefur óskað eftir almennum fundi foreldra í Varmárskóla með foreldrum barna þar sem að farið yrði yfir málið. Niðurstaðan er svo að fara í einhver svona sneiðingu í árganga að funda með hverjum árgangi fyrir sig í skóla. Þetta stuðlar ekki að mínu viti að samtaka mætti foreldra varðandi þessi mál. Þetta er ekki aðferð sem ég hugnast til þess að mynda lýðræðislega umræðu þessa mál innan skólasamfélagsins til þess að fólk nái samstöðu með eða á móti, gagnrýni ekki gagnrýni og hrós málið. Þannig að þetta er svona keimur af kannski verklagi sem að menn vilja viðhafa til þess að deila og drottna. Og ég held sem einstaklingur í þessu samfélagi tel ég mikilvægt að unnið sé að kynningu með foreldrafélagi. Foreldrafélagið er með lögbundið hlutverk. Það er ekki eins og golfklúbbur. Allir foreldrar eru félagar í sjálfkrafa, í foreldrafélagi. Allir foreldrar í skóla. Það er allir félagar. Samkvæmt lögum. Þess vegna skiptir máli að skólasamfélagið vinni saman í að skoða þessi mál. Þess vegna vil ég óska eftir að fá að bera upp tillögu sem ég held að þurfi að skoða í þessu efni líka. Tillagan varðar í raun og veru það að óháðum aðila verði falið það að taka út þessar endurbætur.
Það gengur ekki að með fullri virðingu fyrir þeim fagaðilum sem komið að þessu, að sá sami aðili rannsaki skólahúsnæðið, sjá eftirlit með endurbótanum og koma svo með skýrslu stöðu málsins. Við þekkjum þetta bara meðan eins og dómaframkvæmdina þar sem að menn voru bæði að rannsaka og dæma í héraði. Og það þekkja margir hvernig það stóðst ekki lögum í reglur eða alþjóðarétt. Sama með þetta er kallaður umboðsvandi, á ensku conflict of interest. Með fullu virðingu fyrir fagfólkinu sem stendur að þessu. Þá tel ég það skynsamlegt að þegar þessu máli öllu á botni hvolft, til þess að skapa sátt verkefni og niðurstöðu þess, þá verður fenginn óháður aðili. Ég ætla að lesa upp tillögu með leyfi forseta, hún ekki löng. Ég bæti hugsanlega stuttri greinargerð við hana. Hún er ekki löng heldur, en tillaga fulltrúa Miðflokksins í Mosfellsbæjar á þessa leið. Bæjarstjórn samþykkir að óháður fagaðili verði fengið til að taka út endurbætur á Varmárskóla. Þetta skiptir máli fyrir foreldra og fyrir okkur sem bæ. Vegna þess að með því að fá óháðan fagaðila til þess að taka út niðurstöðu þessara aðila sem hafa unnið verkið er betri tilfinning fyrir því hvernig lokið var við verkið. Við getum talað það að við treystum þessu fólki og allavega, en það og þetta sé gott fólk sem hafa unnið að þessu og fagmenn og góð, en það þarf óháðan aðila sem ekki hefur komið á verkinu hingað til. Þetta er gert til þess að sé engin vafi á niðurstöðu. Og svo vil ég minnast á það að það er náttúrulega mjög leitt að þetta ferli hafi þurft að vera svo grýtt, bæði fyrir pólitíska fulltrúa hér og fyrir foreldra. Þetta var grýtt vegferð og hún var vörðuð ljónum í veginn. Og meðal annars var eitt ljónið bæjarstjórinn í bænum. Hann var í veginn. Hann vildi flækja máli og þvælaði fram og tilbaka og þegar tóku aðilar í meiri hlutunum þátt í því að skipta sér af heiti dagskránni. Það var gildishlaði og gerð fjöldi hlé á fundum til þess að samferð hans sem hér stendur að það væri ekki skynsamlegt að nota orðið mygla. Og hver var megin ástæðan fyrir þessu? Það var sú að við vorum að passa upp á Mosfellsbæ. Ég hef alltaf sagt það að maður passar best upp á Mosfellsbæ með því að passa upp á þegna Mosfellsbæ. Við erum ekki eitthvert fyrirtæki, við erum sveitarfélag, lifandi sveitarfélag með fólk sem vill fá afgreiðslu sinna mála með sanngjörnum og óháðum hætti. Þess vegna legg ég þessa tillögu fram. Haraldur Sverrisson, þú næstum orðið, gjör svo vel. Ég ætla að taka til máls þessu sama máli. Viðhald Varmárskóla. Kannski byrjaði að segja það að það hefur verið fordæmalaust átak. Ég get að orða það þannig með góðri samvisku. Fordæmalaust átak í endurbótum og viðhaldi Varmárskóla á þessu ári. Og þó var búið að leggja ansi mikið í það verkefni líka árið 2017 og árið 2018. Síðastliðinn vetur var ákveðið að fara í 3 ára verkefni við endurbætur á ytra byrði yngri deildarskólans. Því var skipt upp í áfanga eftir mikilvægi, eftir sérstaka úttekt verkfræðistofunnar verksýnar. Þar að lútandi sem sneri að ytra eða á skólanum sem slíkum, viðhaldi hans almennt og nauðsyn þess að laga ytra byrði skólans. Þegar ég tala ytra byrði skólans þá er ég að tala þak, ég er að tala glugga og ég er að tala múrviðgerðir.
Það var boðin út fyrsti áfangi þessa verkefnis síðastliðið vetur og í það ráðist í sumar. Þetta var verkefni upp á cirka 70 milljónir. Þetta tiltekna verkefni sem að síðan heldur áfram árið 2020 og 2021 og verður þá lokið að gera við allt í ytra byrði yngri deildarinnar á 3 árum. Þess utan var líka farið í þriðju skoðunni að úttektina á rakaskemmdum í skólanum og fengið til þess óháður aðili, Verkfræðistofan Efla, til að gera úttekt á rakaskemmdum, hugsanlegu rakaskemmdum í skólanum. Útúrdúr bæjarstjórn samþykkti líka auk þess, sem er reyndar annað mál á dagskrá bæjarráðs hér á þessum sama fundi, að láta fara í heildarskimun á öllu skólahúsnæði bæjarins. En þetta var sérstök heildarúttekt á þessu tiltekna húsnæði sem sneri að eldri og yngri deild skólans, færanlegum stofum og brúanandi. Þessi niðurstaða á þeirri úttekt var megin hluta til ljós í vor og kom í ljós að tillögu óháða aðilans Eflu að lagt til að fara í ákveðnar lagfæringar á þessu húsnæði. Meðal annars lagði Efla til að gengið lengra í þakviðgerðum heldur en úttekt Verkfræðistofnunar Verksýnar gerði ráð fyrir. Þar sé að það er ekki bara gert við þakið utanfrá, þar sé að skiptum járn og þakið þétt heldur líka breytt uppbyggingu þaksins. Þetta er gamalt húsnæði, byggt eftir eldri byggingastöðlum og þau lögðu til að uppbyggingu þaksins er breytt, þannig að þessi viðgerð sem þarna væri verið að ráðast í myndi endast okkur lengur og vera þess valdandi að engin eða lítil sem engin hætta væri á að raki sem getur leitt til örveruvaxtar myndi myndast í þessu þaki. Og einstaka stöðum líka var slíkt að ræða í þaki. Þannig að það var gert. Það var líka farið í viðgerðir á salernum yngri deildar, bóka, geymslu í kjallara yngri deildar og svona rakaskemmdum á ákveðnum afmörkuðum stöðum í yngri deildinni. Eldri deildinni var skipt gólfefni á eldhúsi sem þótti óheppilegt vegna mikils notkunar á vatni í því húsnæði eða þeim stað og skemmdum á þeim gólfdúk sem þar var og líka farið í að laga rakaskemmdir í starfsmannaálmu eða starfsmannarými og skrifstofum starfsmanna og kaffistofum starfsmanna og einhverjum fleiri afmörkuðum stöðum. Þannig að í þetta verkefni alls saman þar sé að annars vegar útboðsverkefni sem hafa boðið út sérstaklega og svo þessi rakaverkefni voru að störfum í sumar í Varmárskóla 4 verktakar. Einn, eins og ég sagði, sem vann þetta útboð endurbætur og ytrabætur hússins og svo 3 fengnir sérstaklega sem allir hefðu reynslu og þekkingu af verkefnum sem þessum til þess að koma að og laga þær ábendingar sem að óháði aðilinn, Verkfræðistofan Efla, hafði að segja hvað þetta varðaði. Og ég verð að segja það sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins og bæjarstjóri að það hefur verið lyft algjöru grettistaki í að hrinda þessum verkefnum öllu saman í framkvæmd. Og ég get alveg viðurkennt það þegar ég gekk húsnæði í yngri deildar Varmárskóla í júní þegar við vorum að byrja á þessu verkefni að þá var mér orðið það er algjört kraftaverk og þetta mun klárast áður en að skólinn byrjar. Og ég var undirbúinn undir það að við þurftum að fara í einhverja meiri háttar húsnæðisráðstafanir til þess að geta nýtt húsnæði eða komið þeim 820 börnum sem eru í Varmárskóla, reyndar ekki allir í yngri deildinni, en það er 820 börn í skólanum, en þeim börnum sem það þyrfti fyrir einhverja aðstæð. Ég fannst þetta einhvern veginn það stórt og viðamikið verkefni að það væri mjög ólíklegt að þetta myndi nást alls saman. Þannig að, en önnur varð raunin
og það var eitt af það sem að umhverfisvið lofaði okkur á fundi og fræðslusviður lofaði okkur á fundum með foreldrum í vor að þetta yrði klárað og það var gert. Og ég vil nú bara nota þetta tækifæri og þakka öllum þeim sem að þessu tiltekna verkefni komu, sem er ekkert smá verkefni, fyrir það að hafa siglt í svona farsarlega í höfn eins og raun ber vitni, og þakka líka þeim verktökum sem að þessu var komið, því að þeir voru afskaplega liðlegir, matartímar, svefntímar og slíkir hlutir voru ekki issue eða atriði, svo ég sletti nú ekki, í þeirra aðkoma að þessu. Þannig að ég vil nú bara fyrst að vera að ræða þetta mál fyrir annað borð, koma þessu ég tel að það sé, og ég getur nú kannski flestir verið sammála því, kannski ekki alveg allir, en flestir verið sammála því að hér hefur verið afskaplega vel að verki staðið. Hvað varðar fundi og upplýsingagjöf, þá minntist bæjarfulltrúinn hér á það að það væri ekki haldnir fundir. Rétt að fara aðeins yfir það, hvernig það hefur gert. Í vor, þegar þessi niðurstaða úttektar óháðu verkfræðistofunnar Eflu lá fyrir, þá voru haldnir 2 fundir með foreldrum allra barna í Varmárskóla. Af hverju 2? Jú, vegna þess að til þess að auka möguleika foreldra á að mæta fundinn, þar að segja ef að fyrri tíminn eða seinni tíminn hentaði ekki, þá voru það 2 tímar sem að væri hægt að veljum. Þessum fundum var líka sendir út á YouTube rás bæjarins og aðgengilegir og vef bæjarins sem upptaka síðan þá. Reglulega í sumar hafa verið sendir út bæði póstar gegnum foreldrasamfélagið, fréttir á vef bæjarins, fréttir á Facebook síðu bæjarins sem og fréttir í bæjarblaði Mosfelling framgang mála hvað þetta varðar. Það var líka tilkynnt það að hálfu bæjarstjóra í svari við og það var líka, á þessum fundum í vor var sagt að það yrði haldinn annar slíkur fundur með öllum foreldrum í september. Það var endurtekið í svari til stjórnar foreldrafélagsins að hálfu bæjarstjóra held ég eitthvað í kringum 25. ágúst. Það var líka endurtekið í pósti til stjórnar foreldrafélagsins í gær sem svar við pósti stjórnar foreldrafélagsins til bæjarstjóra og bréf til bæjarráðs. Þannig það er í 3. eða 4. gang og að tilkynna það að vera haldinn opinn fundur með öllum foreldrum barna í Varmárskóla til upplýsing um þetta verkefni, samtíð því að það haldið fram og meira sé af bæjarfulltrúum hér við þetta borð að það standi ekki til að halda fund. Ég veit ekki af hverju þessi umræða er á þannan veginn. Það var hins vegar tekin ákvörðun það að hálfu þeirra sem stjórna þessum skólum eða skólastjórum og stjórnendur skólans að byrja á því að halda fundi með öllum árgöngum. Það er þá haldin 10 fundir þetta tiltekna verkefni. Það er 10 árgangar í skólanum. Er það ekki rétt hjá mér? Ekki 10 bekkir? 10 fundir hvernig þetta hefur gengið. Stofugangur skólan til að sýna það sem foreldrum gefst kostur á því að með sérfræðingum umhverfissviðs og óháðu sérfræðingum verkfræðistofan Eflu að fara yfir það hvernig þessar framkvæmdir hafa gengið. Þegar þessum fundum er lokið, sem verður náttúrulega í lok næstu viku, þá verður haldinn 1 fundurinn í viðbót. Þar sem öllum foreldrum gefst kostur á því að mæta, fá fyrirlestur frá umhverfissviði og sérfræðingum Eflu og að spurja þessa fólk spurningar. Það er 11. fundurinn núna í þessari fundaröð, 2 í vor, það eru kannski að halda 13 fundi þá. Ég tel alveg samviskulaust að þetta sé mjög góð og mikil upplýsingagjöf og mikil aðkoma
foreldra og samfélagsins að þessu stóru og mikilvæga verkefni. Það er ekki bara verið að upplýsa foreldrum þetta, það verið að upplýsa alla bæjarbúa. Vefsíða bæjarins er ekki bara fyrir foreldra barna í varmaskóla, fyrir alla bæjarbúa, samfélagsmiðlarnir eru það líka, mótsillingur lesin í öllum bæjarbúum. Þess utan eru sendar upplýsingar í gegnum samskiptakerfi skólans til foreldra beint. Þannig að ég var að gjörsamlega vísa á bug öllu öðru en sem einhverju sem halda því fram að hafi ekki verið staðið vel að því að upplýsa það hvernig þessar framkvæmdir hafa gengið. Og ég held að við ættum þetta borð að styðja skólann, styðja stjórnendur skólann, styðja okkar starfsmenn sem hafa lagt nótt í dag, kvöld eftir kvöld, helgi eftir helgi, við að koma því þannig fyrir að það var engin vafi á því að skólahúsnæði varmaskóla væri í lagi. Verkfræðistofan Öfla, óháða verkfræðistofan, hefur lýst því yfir að hún hefur sjaldan aldrei séð sveitarfélag eða jafnvel fyrirtæki taka halda eins fast utan nokkra hluti sem snúa svona hlutum eins og Mosfellsbær. Það er ekkert sveitarfélag gengið eins langt í því að skera úr það hvort einhver vafi leiki á heilsusamlegu húsnæði bæjarins. Það er ekkert sveitarfélag gengið svo langt í því að fara hér í ákvörðun heildarskimun og öllu húsnæði sveitarfélagsins, öllu skólahúsnæði sveitarfélagsins. Og fara núna að koma með einhverja tillögu það að fá óháðan aðila til þess að taka úttekt óháða aðilans Verkfræðistofan Eflu. Já, ég veit ekki hvað Verkfræðistofan Efla segir við því. En ég get ekki mælt með því að þessi tillaga verði afgreidd með jákvæðum hætti. Ég þarf kannski að átta mig á því hvort að eiga vísinni frá eða fella hana. Rökin fyrir að vísinni frá væri kannski svo að það er náttúrulega óháður aðili. Sá óháðasti og öllum óháðum aðilum sem hægt er að fá sem hefur verið að halda utan þetta verkefni. Verkfræðistofan Efla er frumkvöðull sérfræðinga hér á landi við að fást við mál sem þessi. Aðrir hafa síðan fylgt og eftir og það er sem betur verið að vera til fleiri sérfræðingar, það er gott. Og það var líka ástæðan fyrir því að þegar við vorum þegar bæjarráð var að ganga frá að ákveða það að semja við sérfræðinga eða aðila þessa heildarskimun og öllu skólahúsnæði bæjarins að það var að bæjarráð ákvað að semja við tvo aðila, Verkfræðistofan Eflu og annan aðila. Þannig að ég held að það sé nú bara orðið ágætt í þessu máli og við þurfum svo að finna út á því hvernig við afgreiðum þessa tillögu en ég get ekki mælt með því og hún er afgreidd með jákvæðum hætti. Valdimar, þú ert manneskja ágjör sögur, Valdimar. Bæjarstjóri talaði um það að við ættum að styðja skólann og ég get alveg tekið undir það. Ég er alveg tilbúinn að styðja þennan skóla, málið. Ég þykir vænt þennan skóla og vill honum allt besta og ég vona og held það að allir hér hugsi slíkt. Kannski ekki sammála alltaf um það hvernig það er gert. Við Viðreisn höfum það alltaf á stefnuskrá að það er gerð úttekt á barnaskóla og að viðgerð færi fram á skólann. Við settum þetta fram, þetta var eitt af okkar kosningamálum fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Við fengum okkur talsverð ágjöf fyrir það að segja að það væri eitthvað að þarna. Og við erum að fara með ósandi. Ég tel mig það að sagt bara frá því sem ég sá. En það er sagan, það er liðið. Núna var tillaga sem er nokkuð samhljóða tillögu sem foreldrafélagið og við lögðum fram að það væri gerð úttekt á skólanum og sú tillaga var samþykkt og raunar gekk mikið lengra. Heldur var ákveðið að gera úttekt á öllu skólahúsnæði Mosfellsbæjar sem er mjög gott. Við tölum alltaf um það að Efla myndi sjá það að gera þessu úttekt og það er gert og við getum ekki við annað verið ánægðir með þessa viðgerð sem hefur farið fram
Og ég held að sko, það sem ég heyri, og ég mætti á eitthvað á þessu fundum, ég var á fundi í morgun, og ég heyri það að foreldrar, jafnvel foreldrar sem eru ganga lengst í því að vera með athugasemdir, eru sammála um það að viðgerðirnar per se hafi gengið vel og þeim faglega stjórnað og faglega gerðar. En það er kannski ekki alveg sammála um það hvað er gert og hvað rýmum mætti helst að fara að loka núna, þannig það er ekki búið að klára og svo framvegis. Menn geta alltaf deilt um þetta. En fyrst og fremst fannst mér þetta vera þannig og finnst að vera þannig að þetta er smá skortur og upplýsingagjöf og líka að það kannski ætti að koma betur á móts við þá sem að eiga börn sem eru útsett fyrir veikindum vegna mig. Og það er bara eitthvað sem ég hvet yfirvöld hér, stjórnendur skólans og fræðsluskrifstofan til þess að hafa í huga. Og að því að var að tala um þennan fund sem ekki búið að halda og fundi sem er búið að halda, það er rétt að búið að halda fundi, það er búið að upplýsa mjög mikið, en það eru fólk sem telur sig vera óupplýst og ég held að deilan snúist ekki það hvort að það standi til að halda fund, heldur að hvort það átti að halda fund áður en skólahald hófst eða ekki. Ég held að það sé svona aðalega það sem ég les út úr þessu frá foreldrafélagi, að krafan um það að það verði haldið fundur. En ég ætla að hvetja til þess að bæjarstjóri beiti sér fyrir því þá að þessi fundur verði haldinn, sem ég Það er bara búið að ákveða það. Já, það er bara gott mál. Það var ákveðið vor. Já, en það er ekki komið dagsetning á. Nei, það kemur svo fljótlega. Það er gott. Og líka að það verði gengið, sem sagt að það verði komið á móts við þá foreldra sem telja, það sem börnin þeirra hafa verið útsett fyrir miklu. Og að það verði kannað líka hvað það eru margir krakkar og hvernig er best fyrir komið. Og ég held að það sé allir sammála það að það er eitthvað sem þarf að gera. Skilur, við þurfum að ávarpa þetta því að geti ímyndað eitthvað fólk sem er með börn, sem er útsett fyrir þetta, er bara hrætt um það að senda börn í skóla ef þau eru ekki alveg viss um það að hann sé öruggur. Og það var bara að vera sjálfsagt mál að tala við þetta fólk að sefa áhyggjur við það. Fólk jafnvel sem þau þurft að horfa á börnin sem fara í hjólastóli í ykkur tíma og svo framvegis. Þannig að þetta getur verið ansi svæsi, svona veikindi. Og nú er ég ekkert að tala um það að það sé ekki búið að gera eitthvað eða skóli sé hættulegur eitthvað slíkt. Ég er bara alls ekki að segja það. Þessar framkvæmdir, það hafa verið góðar, það hafa verið vel aðeins staðið og þetta er í samræmi við það sem við óskum eftir. Vonandi förum við að sjá núna áframhald á þessum viðgerðum og áframhald á þessum úttektum á Brúalandi, á íþróttahúsinu í Varmá. En þetta er mín hvatning til þess að það verði hugað að þessum hlutum. Upplýsingagjöfin hefur verið talsverð, en hún getur verið betri. Og við erum bara að hlusta á það þegar einhver segir að það vanti fleiri upplýsingar. Þá bara ganga til móts við það. Takk. Ásgeir Sveinsson hefur beðið eftir svo eftir. Forseti, ég kemur upp undir sama máli við Varmárskóla og eins og bæjarfulltrúi Valdimar sagði þá þegar hann talar um upplýsingagjöf og eins og bæjarstjóri var að reyna að útskýra þá hefur upplýsingagjöf verið með miklum ágætum að ég tel og það var farið yfir fundi sem voru í vor, það var farið yfir upplýsingar sem koma fram á heimasíðum og það var farið yfir þá fundi sem eru búin að vera í skólanum núna með hverjum einasta árgangi og svo eins og margítrekað hefur komið fram bæði í viðtali við bæjarstjóra hjá skólayfirvöldum og á fleiri stöðum, í Mosfellingi og á fleiri stöðum að það standi fyrir dyrum þegar að sú tímasetning þykir kannski rétt og það sé búið að ganga frá öllum hnútum eins og hægt er, það verður ekki endanlega búinn framkvæmdin, að þá verður sá fundur haldinn. Þrátt fyrir það að þá kemur, eins og var bent á fulltrúi Miðflokksins hér í bæjarstjórn og fullyrðir að það verði, að þessi fundur
sé ekki á dagskrá og svo framvegis. Hvað á þetta þýða? Og það er akkurat þarna sem við komum að kjarna málsins. Það er svo mikilvægt, sérstaklega fyrir okkur bæjarfulltrúa, að við höldum í heiðri því sem rétt er í þessu máli. Það var talað um að þetta hefur verið grýttur jarðvegur. Það er akkurat kannski vegna þess að það var svo mikið af upplýsingum sem að fóru þarna út, sem að voru ekki réttar, sem að var til þess að það var ótti og það var óöryggi og það er mjög slæmt. Og við erum búin að ræða þetta hérna oftar en einu sinni bæði hér í bæjarstjórn og bæjarráði og ég vil bara ítreka það að við hljótum öll að vera í sama liði hvað það varðar að hafa skólahúsnæði hérna í lagi og í sem bestu lagi og það þarf enginn að efast starfsmenn Mosfellsbæjar þegar kemur að því og skólastjórnir að þannig sé málum háttað. Þarna ber líka stjórn foreldrafélagsins ábyrgð vegna þess að það er talað ítrekað það að skólinn sé hættulegur og það er farið mjög svona stórum orðum oft á tíðum það en það er þannig að við erum að láta sérfræðinga sem efla stjórna þarna ferðinni. Við erum ekki sérfræðingar í þessu. Það eru þeir sem eru það og foreldrarnir eru það ekki heldur. Þannig að við verðum einfaldlega að treysta þeim aðilum fyrir því að við séum að fá réttar upplýsingar frá þeim. Nóg erum við að borga þessum aðilum fyrir það. Það kemur til dæmis fram frá foreldrafélaginu að það sé fjölmörg börn sem er ekki send í skólan núna það sem af er í vetri vegna þess að þau treyst ekki því að skólinn sé ekki hættulegur og hann sé ekki tilbúinn til notkunar. Ég kannaði málið og mér skilst að það sé teljandi innan við fingrum annar handar og bara vel það þeim börnum sem haldið frá skólanum vegna þess að fólk treysti því ekki. Af hverju koma ítrekað upplýsingar frá foreldrafélaginu það að sé fjölmörgum börnum haldið frá skólanum? Í hvaða þágu er þessi umræða? Það er ekki til þess að foreldrafélagi í þessu tilfelli sé að stunda sitt lögbundna hlutverk, það er að standa með skólanum og vinna með skólastjórnunum og svo framvegis. Þannig að enn á ný segi ég einhvern veginn, þetta er búið að vera allt og pólitískt mál vegna þess að það á ekki að vera spurning um minnihluta eða meirihluta, að meirihlutin vilja ekki hafa skólahúsnæði í lagi og minnihlutin hafi komið því á framfæri að svo sé. Það er verið að tala um að það hafi farið fram á endurskoðun og heildarúttekt á skólamannvirkjum í Varmárskóla. Það er alveg rétt og það var gert frá hendi minnihlutans, en mér langar að benda á það að árið 2017 og 2018 voru eytt hér tugum milljóna í endurbætur á Varmárskóla og öðrum byggingum Mosfellsbæjar, þannig að það er ekkert verið að finna upp hjólið núna í því að endurbæta húsnæði Mosfellsbæjar. Mosfellsbær rekur fullt af húsnæðum, misgömul og endurbætur og viðhald er endalaust verkefni í því sambandi. En bara ítreka það að umræðan í þessu máli, hún þarf að vera rétt á báða bóga og það er að gera ef að upplýsingagjöfin getur verið ennþá betri heldur en hún hefur verið, að þá að sjálfsögðu er fínt að fá þær ábendingar til þess að sé hægt að gera ennþá betur í því sambandi. Takk. Já, það er ekki hvað sem Svinnóskar, þú er bara Svinnóskar. Forseti, ég skil nú ekki forseta að fara hérna víða völl, það var foreldrafélagi, þetta er bara tillaga sem var lögð fram, sem er nokkuð skýr, hefur verið send ritara fundarins og varðar óháða úttekt. Það vill svo vel til að þegar við tökum að okkur þau embætti sem við sinnum hér nú, þá er okkur gert að geta hagsmunaskráningar okkar. Ráðgjafar sem á vegum bæjarins og álitsgjafar í fjölmiðlum, þeir eru ekkert krafðir slíkrar hagsmunaskráningar. Og nú skulum við aðeins líta á hagsmunaskráningu verkfræðistofunnar sem er í þessu máli.
eins og ég lít á þetta verkefni, þá lít ég fyrst og fremst að tillagan gengur út á það að fá óháðan aðila sem tekur út húsið eftir að sá sem byrjaði verkið hafi tekið út húsið. Og ég veit ekki betur en sá sem tók út húsið, með fullri virðingu fyrir frumkvæði í miklumálum, þá eru fleiri sérfræðingar til í líffræði en sá einstaklingur. En viðkomandi hefur setið í nefnd og við Sjálfstæðisflokksins, hefur verið starfandi innan Sjálfstæðisflokksins og ég get talað einnig aðra aðila, eins og sem í Súluhöfða. Og þá erum við að tala það, að við erum að tala að óhæði gengur út á það að það eru verkefni sem unnin af hálfu Eflu, eru líka á öðrum vígstöðum hérna í bænum. Það að viðkomandi aðili sem tekur út verkið af þeim sem hefur unnið að hinga til, hann verður að fá annan í eftirlitshlutverk með sér. Þannig virkar það. En hagsmunaskráning í þessu efni verður að liggja fyrir, líka fyrir foreldra sem horfa á mál. Þessi óháði aðili sem bæjarstjóri talar hann líka að gera skýrsluna sína úttekt. Þá annar að vinna þá úttekt. Varðandi það starf sem unnið hefur verið í málunni, ætlar bæjarstjórinn að þakka sér. Það þurfti að draga hann að borðinu til þess að fá þetta verkefni í gang. Og það þurfti fortölur til þess að reyna að draga málið. Og ég vænti þess að ef umræðan heldur áfram, það sé mér tillögu, ég fái það að taka ofta til máls. En í þessu efni skiptir máli að við lítum málið réttum litum. Með fullri virðingu fyrir fagmennsku í málið. Þá umboðsvandi gengur ekki út af persónur. Það gengur út á það hvort að viðkomandi aðilar hafi aðra hagsmuna að gæta í öðrum málum. Efla tekur mörg verkefni að þessu, aðra verkefni stór einni. En við verðum að upplýsa fyrir foreldra þá hagsmunaskráningu sem okkur gert að fara eftir, vegna þess að til þess að fá óháðan aðila sem algjörlega ótengdur þeim sem tók verkið út, kemur trúverðugleiki í málið. Tökum svo í raun og veru ábyrgðina í þessu. Það ábyrgðar hluti að hafa dregið viðhaldið á þessu skóla lengi. En nú komið þetta viðhald, loksins, og því ber að fagna. Segja það að ég hafi ekki vitað af fundum og öðru slíku. Það bara vitleysa og misskilningur og annað slíkt eins og þau vilja vera að láta þegar aðra fjallað. En það sem ég gat að vinna slíka fundi með foreldrafélagi. Það var það sem ég sagði. En náttúrulega bæði bæjarstjóri og annar maður á lista Sjálfstæðisflokksins kaus fremur að misskilja það heldur að skilja það. Þú tíma teiti. Í annar stað skiptir máli, og forseti verður að biðja hann að stilla sig, annars sem skiptir máli það að foreldrafélagið, eins og ég getið áður, hefur lögbundið hlutverki að gegna. Og þó að það hafi verið, eins og Ásgeir nefndi áðan, foreldrar með eitt barn sem hafði áhyggjur, þá skiptir þetta eina barn mig að minnsta kosti miklu máli. Þetta voru fleiri en eitt barn og fleiri tvö. Ef það einelti eða alvarleikar varðandi eitt barn, það alveg nóg fyrir mig. En ég heyri það ekki nóg fyrir suma í meirihluta. Og ég segi bara einfaldlega, við verðum alltaf að tryggja það að óhæði í vinnubrögðum sé ekki dregið í efa. Það hagsmunir bæjarbúa, það hagsmunir bæjarins og það hagsmunir meirihlutans að fá óháða úttekt að framkvæmdum loknum. Framkvæmdur ekki lokið og þessi skýrsla sem var unnin
og fundirnir sem haldnir hafa verið og útsendingarnar á netu sem voru birtar eru bara hið besta mál. En það er ekki bara besta mál, það er líka sjálfsagt mál. Það er ekki eins og meirihlutin hafi unnið kraftaverk með að halda fundi. Það er sjálfsagt mál. Og þess vegna legg ég tillöguna fram og ég vænti þess að hún verði samþykkt. Já, það er tveir mann skála, það er Kolbrún Þorsteinsdóttir. Hún hefur þegar Reykjavík Valkabón. Já, forseti, ég kem hérna upp undir sama máli, þriðja máli viðhald Varmárskóla. Hér undir þessum lið, það sem var ræddur í bæjarráði á þessum tiltekna fundi, var verið að fara yfir stöðu mála, fara yfir það viðhald sem að búið er að framkvæma, þá miklu vinnu sem að hefur verið unnin í skólum bæjarins eins og bæjarstjóri fór hér yfir áðan. Það er líka búið að fara yfir það hvers slags afrek átti sér stað í sumar í þessum byggingum, í þessum viðhaldi. Veðrið var okkur hliðhollt. Við komumst lengra með viðhaldið heldur en við ætluðum. Við töldum að við kæmust. Það var gott veður í sumar þannig að það var hægt að vinna vel að framkvæmdum. Þetta var líka tekið fyrir í fræðslunefndinni. Við getum fyrst að bara haldið áfram að ræða viðhald Varmárskóla. Það verður eftir að tala það endalaust hér í dag. Ég er búin að punkta hjá mér hér alls konar orð sem hafa verið látin falla hér í þessu máli. Þetta er stórt og mikið mál. Ég held að sé búið að blása þetta út hér í öllum mögulegum fjölmiðlum. Það hafi verið ótrúlega mikill áhugi fjölmiðla á þessu máli og ég hefði viljað að fjölmiðlarnir hefðu kannski myndað fínu stofurnar sem búið að laga en ekki stofuna það sem allt var geymt, það sem málningadósirnar lágu. En það er náttúrulega bara eðli fjölmiðla, þeir hefðu engan áhuga á að sýna hvað var búið að gera vel, hvað var búið að mála og gera fínt hjá okkur eftir atgang sumarsins. En það er nú bara þannig sem fjölmiðlarnir vinna. Þetta mál er náttúrulega, í mínum huga er þetta þannig mál að þetta snýr að viðhaldi skólahúsnæðis okkar hér í Mosfellsbæ. Það hefur verið haldið hér fram að það séu hér fólk sem vilji deila og drottna, það eru ljón í veginum. Ég er búin að punkta hér alls konar setningar hjá mér sem eru með ólíkindum að heyra. Viðhald Varmárskóla hefur verið á dagskrá í allavega hverju ári síðan ég kom hérna inn fyrst, síðan árið 2010. Það var komin tíma á þakið. Ég held að hér sé svona undirliggjandi kannski önnur vegferð sem einhver aðrir á. Ég nenni hreinlega bara ekki að horfa á hana lengur. Menn taka hér málið í sínar hendur og snúa því upp í eitthvað allt annað en það sem okkur í meirihlutanum langar til að leiða málið af þeirri vegferð. Mér finnst miður að heyra og sjá og lesa hér á miðlum veik börn. Það er ömurlegt að vita það að mögulega séu veik börn hér innan dyra skólans. Ég veit að það er komið til móts við þá foreldra sem vilja frekari upplýsingar. Það er alveg maður og mann upplýsingagjöf frá skólanum og skólastjórar hafa aldrei stoppað eða ekki svarað foreldrum sem eru ágifullir. Þannig að aðgengi foreldra að stjórnendum skólans og upplýsingum ætti að vera 100% þó að 13. fundurinn sé ekki haldinn, sem verður haldinn á næstu dögum. Að þá komast foreldrar yfir allar þær upplýsingar og geta átt öll þau samtöl sem þau óska eftir við stjórnendur skólans eða aðra. Þannig að það ætti ekki að vera neitt í fyrirstöðu þar að fá allar upplýsingar. Nú er ferðið allt í einu að efast hæfni starfsmanns Eflu. Ég segi nú bara, nú koma því, það er næsta mál á dagskrá.
Hæfi, ekki hæfni, hæfi, afsakið, hæfi, það er rétt, hæfi starfsmanns Eflu og hún er mjög hæf og hún hefur ekki gefið okkur í meirihlutanum neitt eftir. Það hefur ekki verið, hún er mjög mikil fagmanneskja og Efla með mestu þekkinguna hér á landi, þannig að ég veit ekki hver ætti að gera þessa úttekt, ef ekki þau. Mér leiðist og mér finnst það miður að heyra svona málflutning eins og það að okkur sé sama eitt barn eða einelti á börnum, einhver slíkt. Þetta er náttúrulega bara skelfilegur málflutningur og ég held að við ættum bara að horfa áfram veginn. Það verða haldnir fundir. Eins og ég sagði, foreldrar fá allar þær upplýsingar sem að þeir óska eftir. Við ætlum að hreinsa alla óværu út úr okkar byggingum sem að hefur komið í ljós samkvæmt mjög ítarlegri úttekt að þurfa að laga og það hefur verið lagað á mettíma. Ég veit ekki alveg hvað vakið fyrir fólki, hver er óánægjan? Er óánægjan bara að það sé ekki rétt upplýsingagjöf eða ekki næg? Eru 13 fundir og gott aðgengi að öllu því sem við getum, öllum stjórnendum skólastofnanna, er það ekki nóg? Er tillagan það að maður fá óháðan aðila til að taka út það sem var gert? Róar það eitthvað? Er það eitthvað til að róa málið? Eða hvert er verið að fara með málið ef sú tillaga verður samþykkt? Ég ætla ekki að samþykkja þá tillögu. Ég held að þeir aðilar sem tóku út skólan okkar í sumar séu þeir færustu á landinu. Þarna býr eitthvað annað undir og ég er bara að vera að segja það eftir 1 ár í þessari bæjarstjórn. Ég er án sér leið á svona leik. Þetta er leikur, þetta er ekki bæjarfélaginu og skólasamfélaginu til framdráttar. Vinnum bara að þessum málum sem þarf að vinna hér í okkar bæjarfélagi. Vinnum bara að því að laga varmaskóla og aðra skólastofnanir. Tölum við fólk sem hefur áhyggjur, róum fólk, skulum ekki hræða fólk. Ég veit að þeim börn sem hafa orðið mögulega veik vegna mögulegrar myglu og mögulegrar einhverjar heilsubresti út af veru sín í skólanum, tölum við það fólk og ég veit að það hefur verið gert og ég veit að það fólk þeim börnum hefur verið mætt og ég harma að það sé í fréttaflutningur hér úr okkar bæ að börnum sé haldið heima vegna hættu á heilsubresti í skólastofnunum Mosfellsbæjar. Og ég ætla að líta svo á að hér sé bara ég ætla að taka þetta á mig, ég ætla að taka þetta frekar á það að við sem meirihluti séum eitthvað að þetta sé bara pólitík og það megi frekar sparka í okkur sem meirihluta heldur en að efast ágæti okkar skólastofnana. Þannig að ég hef líka beðið fólk að kvarta við okkur sem bæjaryfirvöld og láta skólastjórana vera. Og ég hef bind líka mikla vonir við það að við séum að fara inn í aðeins betri vetur en við komum úr á síðastliðin vetur. Getum ekki látið þetta ganga svona mikið lengur. Þannig að við erum þroskað fólk og nokkuð heilbrigð held ég. Þannig við ættum að geta leitt þessi mál til lykta þannig að bæjarbúar séu ekki hér skelfingu lostnir við því að þeir séu að senda börnin sín á einhvern hættulegan stað niður í skóla. Takk. Já, það eru 2 mannaskrá núna og það er Haraldur. Já, forseti, þetta er sama málið, það er enn til umræðu. Ég geti nú svo sem haldið hér langa ræðu, margt fyrir sagt, ég ætla nú bara að nefna þetta tvennt. Það er svona hvílir sérstaklega á mér, því sem hér hefur verið rætt. Og bara reyðast við því sem að bæjarfulltrúi Miðflokksins sagði hér áðan. Fyrsta lagi talaði að ég var að þakka sjálfum mér fyrir eitthvað, ég kannast nú ekki við það. Ég var ekki í næturvinnu eða vann helgar eða laga varmaskóla. Misti ekki svefn nema, ekki vegna þess að ég var í vinnunni. Það getur vel verið að ég hafi mistið einhvern svefn eins og ég hafi áhyggjur af því að skólinn ekki tilbúinn. Ég skal ekki það fullyrða.
en haft einhver andvökunætur yfir því, það sem ég var að gera, ég var að þakka hér starfsmönnum fræðslusviðs og umhverfissviðs og öllum þeim verktökum sem að þessu verkefni komu og lyftu þessu grettistaki að klára þetta verkefni. Eins og ég sagði þegar ég fór þarna í júnibyrjun, þegar þetta var að byrja, að þá fannst mér það nánast ómögulegt að þetta verkefni myndi klárast. En það var ekki vegna þess að ég var að hjálpa til við það með neinum hætti. Svo það sé á hreinu. Þetta nú ekkert mjög alvarlegt. En hitt finnst mér alvarlegra. Og ég geri nú bara ráð fyrir því að viðkomandi fyrirtæki eða verkfræðistofa svari því sjálf. Eða fyrirtæki fari því sjálf þegar að er farið að efast hæfi verkfræðistofunnar Eflu og sérfræðinga hennar vegna þess að einhver starfsmaður skráður í einhver stjórnmálaflokk. Þetta er á. Við skulum bara spila þetta hér á eftir, þetta var bara sagt hérna. Að viðkomandi væri í Sjálfstæðisflokknum og væri handbendi meirihlutans, nánast. Þetta eru stór orð. Það eru þín orð. Og ég vona bara að við séum ekki að fara í þessa vegferð og fara að ræða hluti á þessum hætti. Að það þurfa að fara að gera sérstaka úttekt á störfum óháðs aðila verkfræðistofnunar Eflu sem er það sem eru sérfræðiþekking til á þessum tilteknum málaflokki vegna þess að einhver hefur ákveðnar stjórnmálaskoðanir. Ég er eiginlega bara alveg orðlaus yfir þessu. En ég ætla svo sem ekki bara að svara fyrir verkfræðistofnunar Eflu, hún gerir það bara sjálf, forseti. En svo óska ég eftir fundarlíf. Já, við skulum halda áfram með umræðuna. Ég óska þér eftir fundarlíf eins fljótt og hægt er. Núna, Ég veit ekki hvort þú vilt gefa þeim að færa tala sem er á endaskrá. Helst myndi ég vilja fundarlíf strax. Það er beðið fundarlíf og við gerum það fundarlíf.
Já, við hefjum það 15.9 og það er einn á máldagskrá núna og það er Valdimar Bryggjesson, gjörðu svo vel, Valdimar. Við ræðum þriðja mál, í fundaki bæjarráðs og 20. ágúst, það er viðhaldi Varmárskóla, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, við höldum áfram að tala um Varmárskóla. Við ætlum ekki að fara efnislega mikið í þetta núna. Ég vil ítreka það að við lögðum það til að þessi úttekt er gerð, að það er farið í viðgerðir á Varmárskóla. Það er verið að gera núna. Við lögðum það til að Efla er fengin í það verkefni. Ég held að það sé varla til sú verkfræðistofa sem er betur fyrir þess fallin heldur en Efla. Og annað sem ég mig langaði að nefna, ég skil vel ég treysti því að Efla sé að fara vel í verkið. Ég treysti því að þessar framkvæmdir séu gerðar samkvæmt eiginlega ítrustu þekkingu sem við höfum núna á þessu. Það er það sem ég hef séð og ég hef farið að skoða þetta. Og þannig að ég hef legg mér traust á það. Ég hins vegar skil áhyggjur þeirra foreldra sem eiga börn sem eru útsett fyrir veikindum af þessum sökum. Ég skil það mjög vel. En ég vil ítreka það að ég tel nú að skólahúsnæði sé eins öruggt og hægt er í dag. Varðandi tillöguna sem kom fram það að gera úttekt, þá hef ég ekkert á móti því að það sé gera úttekt á verkum þeirra verkkaupa sem eru hér á vegum Mosfellsbæjar. Ég hef viljað sjá betri útfærslu á þessari tillögu. Ég ætla að sitja hjá og hvernig hún er framkvæmd. Ég sé ekki alveg hvað og hvernig ég framkvæmd þessu úttekt, hvort það er að gera DNA-mælingar eða hvernig á að gera það Og auk þess eins og ég segi, ég held að það sé líka, ef það er hæfisvandi, þá líka varhugavert ef við hugsum um það að fela samkeppnisaðila að taka út verk keppinauta. En ég hef viljað sjá betri útfærslu á þessari tillögu, þannig ég ætla að sitja hjá í afgreiðslu hennar. Já, Stefán Ómar, þú ert að gera svo vel. Forseti ágætur bæjarfulltrúi, ég kem upp undir þessum sama lið viðhald Varmárskóla. Ég ætla nú ekki að lengja þetta mikið úr því sem komið er. Ég legg bara áherslu á það að þessi hafa stöðufundur fyrir í sumar eða fremst í sumrinu haldi eldri deildinni, sem var bara mjög gott, það var upplýsandi og þar voru starfsmenn umhverfissviðs og Eflu og sögðu okkur frá því hvað væri framundan. Nú er einhver áfangaskil að nálgast í þessu og það er þá bara gott að flýta þeim fundi eins og hægt er, þannig að hvort það er loka yfirferð eða skýrsla eða einhver áfangaskýrsla, bara veit ég ekki alveg, en það kemur í ljós. En ég sé þetta bara þannig að Mosfellsbær leitaði til verkfræðistofunnar Eflu til þess að aðstoða sig og aðstoða sig þá kannski við góð ráð til þess að ráðast á þennan vanda sem er hér margumræddur og af ýmsum toga, allt frá myglu og öðrum verkefnum sem þarna þurfti að ráðast á. Þannig að Efla er fyrst og fremst framlenging af umhverfissvið í mínum huga og starfar með þeim og þá með umhverfissviðin okkar í aðhaldi og utanumhaldi þeirra verktaka sem fengnir voru til að ráðast í þetta verk. Þannig sé ég þetta. Og ég treysti verkfræðistofunni bara mjög vel í það og okkar fólki bara almennt. Ég held að það sé allir að reyna að vanda sig þarna. En þetta voru þessi orð, forseti, og bara fyrir því betra og ég skilu þetta áhyggjur foreldra, auðvitað myndum við öll og erum að hugsa börnin okkar og höfum ákveðnar áhyggjur af því og ef það er eitthvað upplýsingaleysi að mati einhvers, þá er það byggilega bara breytilegt. Einn getur verið sáttur við það sem hann heyrir og sér og öðrum finnst hann ekki fá nærri nógu miklar upplýsingar. Það er nú bara eins og gengur og gerist. Já, Sveinn Óskar hefur beðið orðið og það er í þriðja skiptið. Ég mun veita honum leyfi til þess, en það er þá eingöngu tillöguna. Samkvæmt samþykktum bæjarins má flutningsmaður tillögu taka oftar til máls.
15. grein, að það er þá bara tillögun sem slíka sem við munum greiða atkvæðum eða enginn kveður sér frekar hljóðs hérna með að Sveinn Óskar talar. Það er einu hönd komin á loft. Forseti, takk fyrir það. Varðandi tillöguna, þegar var óskað eftir svona útlistan á því, það má svo sem ræða það löngu máli, en ég vil ekki gera það hér. Ég vil árétta það þegar ég legg tillögu þessum hætti fram, þegar ég ekki að draga úr því að Efla er hæft og öflugt stórt verkfræðifyrirtæki sem ég treysti 100%. Þekki það fagfólk. Þetta snýr ekki að því frekar en sýslumennina hérna forðum sem voru mjög hæfir lögmenn, en þeir voru ekki samt heimilað með breytingalögum að rannsaka bæði og dæma í sama máli. Þetta snýr það. Þetta snýr ekki hæfileika fólksins. Og ég vil bara árétta það að tillagan gengur einfaldlega út á það að sefa þær áhyggjur foreldra sem eru uppi, sem fólk vill láta sefast hérna, og það er markmiðið með þessari tillögu að foreldrar fái úttekt sem ég held að margir biðja Anna Sigríður, þú búin að biðja orðið, gjör svo vel. Forseti, ég kem þetta upp bara í þessu sama máli og eftir held ég öllum sem að allir hafi, eða flest hafi komið upp og talað. Sko, ég ætla að byrja því að segja að varðandi tillögu sem Miðflokkurinn lagði fram hérna, þá ætla ég ekki að greiða henni atkvæði. Mér ég tek ég undir með fulltrúa Viðreisnar að þetta mátt útfæra þetta betur, og svo finnst mér líka svona, þó að fulltrúi Miðflokksins komi hér upp og tala að hann treysti Eflu fullkomlega, þá finnst mér kannski þessi tillaga ekki alveg bera það með sér. Ég treysti því að þetta séum við með mjög fært fagfólk okkur til aðstoðar í þessu máli, í þessu mjög svo mikilvæga máli sem betur fer er komið á rétta braut. Það er verið að framkvæma þær viðgerðir sem þarna þurfa að fara fram, en eftir stendur að það er viss hópur sem hefur miklar áhyggjur af ástandinu í skólunum. Við heyrum umræðum það að það séu fjölmörg börn sem ekki sækja skóla, og mér finnst bara vanta, mér finnst bara vanta bara þessu opinberlega gefið út hversu mörg börn eru það sem ekki sækja skóla í Mosfellsbæ vegna vanlíðunar, vegna dvalar í húsi þar sem er vitað að hefur fundist mygla. Það er það er heldur ekki þetta að segja náttúrulega bara við fólk að það, ef það upplifir að börnin þeirra séu veik fyrir, þá þýðir ekki að segja bara við fólk það er búið að gera við, skiljið. Það þarf að finna einhverja lausn í því, og ég hef bara fulla trú á því að skólarnir sé að vinna að því. Ég veit ekkert það, ég bara hef fulla trú á því fólki sem þar er, að það sé líka verið að finna lausnir fyrir. Ég held nú reyndar að hafa komið fram hér áðan talan 2 börn, ég bara man ekki hvort að það gerist í fundarhléi eða í ræðupúlti, þetta er búið að vera dálítið langur tími, að svo auðvitað viljum að öllum börnunum og starfsfólkinu líði vel í skólanum, það er nú bara þannig. Og svo get ég ekki stillt mig að nefna að það að einhver hafi tekið að sér að starfa í nefndarstörfum fyrir einhverja stjórnmálaflokka gerir viðkomandi aðila aldur og ævi óhæfan til að sinna sínu sérfræðisstarfi annars staðar en innan hins flokks pólitíska hrings. Þá held ég við séum komin í dálítið vanda ef að fólk ef það á að refsa fólki fyrir að taka þátt í nánast þeirri þegnskyldu vinnu að taka þátt í. Ég er nú orðið ég er ekki að vitna í orð einhvers hér. Það sem ég er að segja núna er ekki bein tilvitnun í neitt sem hér hefur komið fram. Ég er bara að lýsa minni skoðun að ef við ætlum þangað, þá erum við komin út á dálítið hættulega braut, vegna þess að við auðvitað viljum við fá fólk til þátttöku í pólitík. Og við viljum einmitt að fólk getur komið í pólitík, tekið þátt og farið svo bara út í lífið aftur, og það sé ekki sífellt og stöðugt verið að draga hæfi þess sem sérfræðingunum í ýmsum sviðum
í efa vegna þess að þá tók að sér að reyna að gera samfélagið sitt betra. Svo getur hann þetta haft skoðun á því hvað okkur fyrir skynsamlegt að fólki, í hvaða flokka okkur fyrir skynsamlegt að fólk vinni fyrir. Og ég get alveg haldið ræður um það hvað mér finnst besti staðurinn fyrir fólk að koma að svona starfi. En hér fengi ég andmæli við því, þannig ég ætla ekki að ræða það. En bara því að það flögraði fyrir einhverju svona, þá vildi ég bara lýsa minni skoðun hvað það varðar. En takk. Haraldur. Forseti, bara östuð, sko, bara svona sé ekki misskilningur það og líka bara þannig að einhver skildun að vera að fylgjast með þessari umræðu. Sko, verkfræðistofan Efla var fengin til þess að gera úttekt á rakaskemmdum og ástandi í Varmárskóla. Hún lagði auk þess til ákveðið verklag við það hvernig þessum viðgjörðum yrði háttað. Mosfellsbær fékk verkfræðistofan Eflu til þess að vera viðstödd eða fylgjast með þessum framkvæmdum. Efla er ekki framkvæmdaraðili framkvæmdana. Það eru þessir verktakar sem ég nefndi hér áðan í ræðu minni hér fyrir þetta mál. Þannig að Efla gerir tvennt, eða þrennt kannski, hún gerir úttekt, hún fylgist með að framkvæmdunum sé háttað eins og þeir fagaðilega sem þar vinna leggja til og að verkið hafi klárast eins og úttekt stofunar gefur tilefni til. Það sé að verkefnið að laga einhver tiltekna rakaskemmd sé lokið. Ég veit ekki hvort við eigum að fá einhvern óháðan aðila til að taka út hvort að verklag Eflu sé rétt eða hvort að úttekt Eflu sé rétt. Ég held að við getum ekki fengið einhvern annan aðila til þess að taka út það að verkið hafi verið unnið eins og Efla segir að það hafi unnið. Efla var ekkert að vinna verkið, hún bara fylgdist með að það væri unnið. Þannig að þetta er einhvern veginn svona einhvern atriði sem ég næ ekki einhvern veginn saman. Ef við ættum að fá einhvern óháðan aðila til að gera úttekt á þessu líka, þá væri það væntanlegt til að gera úttekt á því hvort að úttekt Eflu væri rétt. Og hvort það væri hugsanlega meiri skemmdir að ræða eða minni, eða hvort að það geti líka snúið það hvort við höfum eytt einhverju peningu sem við höfum ekki átt að eyða, hvort við höfum farið í einhverja framkvæmdir sem að ástæðulaust hefur verið að fara í. Ég veit það ekki, ég held að við séum komin alveg fram úr okkur í þessu máli. Þannig að ég held að við ættum nú bara að láta hér við sitja og klára þetta verkefni og treysta óháðu verkfræðistofan Eflu til þess að meta það sjálf hvort að það verkefni sem að hún lagði til að yrði farið í og það verklag sem að hún lagði til að yrði viðhaft hafi verið viðhaft. Já, fleiri áhorfendur kvað sér hljóðs og þá er umræðan lokið og það liggur hér fyrir tillaga frá bæjarfulltrúa Miðflokksins og ég ætla að lesa hana hérna upp og síðan greiðum við atkvæði hana. Nú hljóðar þannig. Tillaga fulltrúa Miðflokks í Mosfellsbæ. Bæjarstjórn samþykkir að óháður fagaðili verði fenginn til að taka út endurbætur á Varmárskóla. Síðan fylgdi þessu stutt greinargerð. Má ég lesa hana? Vil ég að bæjarfulltrúa fá að heyra hana, ég get lesið hana bara. Hún er stutt og laggóð. Greinargerð flutningsmanns er svona: mikilvægt að óháður aðili verði fenginn til að taka út ástand og viðhald í Varmárskóla á síðustu misserum. Með því má draga upp þá mynd sem byggð yrði á óháðu mati og gæðum þeirra framkvæmda sem unnin hafa verið. Kynning fyrir foreldra í góðri sátt við stjórn og félagsmenn foreldrafélags Varmárskóla er afar mikilvæg þegar slíkri úttekt er lokið. Þetta er greinargerð með tillögunni. En það er sem sagt hún gengur út á það að bæjarstjórn samþykkir það að óháður fagaðili verði fenginn til að taka út endurbætur í Varmárskóla. Þeir sem að samþykkja tillögu M-lista eru bennir rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti. Það er 1 atkvæði með og 5 á móti og 2 sitja hjá. 3. 3, afsakið. Forseti, ég er með östutta bókun. Bókun með... Það er farið upp í pontu og lesa hana. Já, það er rétt að það verið gert. Já, forseti, bókun hér frá
DAV-lista vegna afstöðu þessara tveggja flokka til þessara tillögu. Hún hljóðar svo: Verkfræðistofa Nefla er viðurkenndur og óháður aðili á sviði úttekta og eftirlits með framkvæmdum á rakaskemmdum. Við ritara. Þetta verður fært til bókar. Þá lít ég svo á að þessu máli sé nú lokið. Ég ætla að fá að vera meina bókun. Þú ætlar að vera með bókun, já, gjör svo vel. Óskar eftir fundarliði? Nei, bara, þetta er komið. Já. Mál nr. 3, þetta er að taka fjárlangar tíma og orkvættir. Orkvættir 3. Það er á þreymar. Hún er komin til Arnars og hún hljóðar svo. Já, það er rétt að ég lesa hana bara upp. Ekki komin. Komin? Nei, ekki komin. Ekki komin, sér. Nú kemur hún. Þú þetta senda. Já, það er bókun frá fulltrúa Miðflokksins. Rétt að geta þess að Efla er hvergi getið í tillögunni í greinargerð. Heildarúttekt liggur ekki fyrir. Þetta er bókun frá M-lista, bæjarfulltrúa M-lista. Má ég heyra það aftur? Ég heyra. Já, Það liggur ekki fyrir. Það er ekki heildarúttekt. og er svona rétt að geta, fá hljóð, rétt að geta þess að Efla, eða Efluðanvendur að vera, er hvergi getið í tillögu nýja greinargerð. Heildarúttekt liggur ekki fyrir. Þá lít ég svo á að umræðum þetta mál sé lokið. Þetta var mál nr. 3 í fundargerð bæjarráðs nr. 1409, orðið er ennþá laust. Það er eitthvað búið að tala um öll málin nema eitt. Þú tala um það líka. Já, svona til hliðar. Sveinn Óskar, þú Óskar eftir að taka til máls fjórða mál þá? Já. Gjör svo vel. Svo ég lesi það nú, það heitir úttekt og heildarskimun á skólahúsnæði Mosfellsbæjar og loftgæðamælingar. Forseti, þessi dagskrárliður, hann fjallar í raun og veru annað húsnæði í bænum. Og það verður ágætt að fá útlistun á því frá þeim sem hér er bæjarstjóra að hvernig þessum málum hefur vegnað aðeins inn í innsýn þar sem að sá sem hér er situr ekki bæjarráðsfundi. Innsýn inn í það sem að liggur fyrir. Þetta er húsnæði, til dæmis íþróttamannvirki og annað slíkt. Og ég hef nú komið inn í salinn þar sem að skipt hefur verið parkett og gólfi í íþróttahúsinu Varmá. Frábært verk og gríðarlegt afrek, myndi ég segja. Alveg frábært gólf og þarna voru málararverki og annað slíkt. Bara að fá einhverja svona heildar yfirsýn. Það er ágætt að heyra hana. Já, þú var beint hérna fyrirspurn til bæjarstjóra. Það er rétt að gefa Haraldi Sverrissyni þá orðið fjórða mál. Úttekt og heildarskimun á skólahúsnæði Mosfellsbæjar og loftgæðamælingar. Hljómar það. Og þarna var lagt á bæjarráðsfundinum, lagt frá minnisblað frá umhverfissviði. Gjör svo vel, Haraldur. Já, nú áttaði mér ekki fullkomlega á fyrirspurninni. Heildar yfirsýn á þessu tiltekna máli. Það sem við varum verið að gera hér er að það var verið að leggja til að samið við tvo aðila úttekt og heildarskimun á öllu skólahúsnæði Mosfellsbæjar og gera loftgæðamælingar eins og efnislína málsins segir. Og það var hérna tillaga frá umhverfissviði að það er samið við tvo aðila, annars vegar Orbicon og hins vegar Eflu verkfræðistofu þetta tiltekna verkefni. Ástæðan fyrir því að það var tillaga að gera samning við tvo aðila var fyrst og fremst svo að þessi tveir aðilar voru með
langhagstæðustu tilboðin í þetta verkefni og það þótti skynsamlegt að þeir eru 2 bara til þess að það myndi geta farið þannig fram að vera að gera þetta á skemmri tíma. 2 aðilar gætu, 2 verkefnastjórn gætu gert þetta fljótar heldur en 1. Og hugsunin síðan í skiptingunni er þannig að verkefnastjórn Efla myndi sjá þessa vinnu í grunnskólum bæjarins. Þeir hafa náttúrulega, eins og við ræddum hér í 2 tíma hér áðan, verið að gera úttekt á Varmárskóla, komur líka aðeins inn í Ráðafeldsskóla sem kom upp ákveðið vandamál fyrir 1 ári síðan. Og þeir myndu þá taka að sér Krikarskóla til viðbótar og Lágafeldsskóla og jafnframt íþróttamiðstöðina að Varmá. Orblíkon myndu taka að sér íþróttamiðstöðina að Lágafelli og leikskóla bæjarins. Þessi vinna myndi hefjast núna í október á íþróttamiðstöðinni að Varmá og íþróttamiðstöðinni á Lágafelli og síðan kemur Krikarskóli í nóvember og Hulduberg leikskóli, Höfðaberg leikskóli í desember og janúar á næsta ári, Leirvogstunguskóli í janúar og febrúar á næsta ári og Hlíð í febrúar og mars, Hlaðhamar í febrúar og mars og Reykjakot í mars og apríl og svo Lágafeldsskóli þar sem það nú stórt myndi húsnæðunni þá í janúar til mars 2020. Þannig að þessari vinnu allir saman yrði þá lokið í lok apríl á næsta ári. Þannig er hugsunin í þessu og eins og kemur hérna fram í minnisblaði umhverfissviðs að þá, með leyfi forseta, að þá stefnt að því að vinna við skýrslugerð samhliða úttektum með strakt og ónumsla sína leyfir og loftgæðamælingar verða tímasetta þannig að skólar og mannvirki eru í fullri notkun eða notkunir í hámarki. Það er útskýringar á þessu að það er talið nauðsynlegt þegar gerðar eru loftgæðamælingar og það sé gert þegar að starfsemi í viðkomandi húsi. Það sé ómarktækt að gera loftgæðamælingar þegar engin starfsemi Loftgæðin snúast þá sem í húsinu eru fyrst og fremst. Og þannig að þetta er tímalínan og þeir aðilar sem að þessu koma og ég held ekki bara geti þá bara að nota tækifærið og endurtekið það sem ég sagði hér í ræðu hér áðan. Ég held ekkert sveitarfélag landinu hafi gengið eins langt í því að skoða gangskúlum það að húsnæði, skólahúsnæði viðkomandi sveitarfélags sé í fullkomnu lagi. Já, ertu búin að vera orðið? Gjör svo vel. Fjórða mál. Forseti, þetta var áhugavert og minnisblaðið nokkuð skýrt. Ég sakna þess að Brúaland sé ekki þarna inn á listan. En það getur vel verið að það sé komið eitthvað áleiðis. Ég hef heyrt af því og það verður gott að heyra af því hvernig það á statt í þessu ferli. Sjálfsagt hefur það verið tekið á eitthvað með Varmárskólapakkanum. En þarna sést líka að það eru fjölmörg fyrirtæki að sérhafa sig í þessum mælingum og það er fagnaðarefni einnig. Þannig að ég þakka fyrir þessa greinargerð og yfirlit og sérstaklega starfsmönnum umhverfisins fyrir frábæra verkstjórn í þessum málum og bara ánægilegt að sjá að bærinn er að taka á þessum málum sem að hafa mikið verið umræðinu upp á síðkastinu. Það er bara ánægilegt. Já, það var beint fyrir til Guðinn Haraldur, gjör svo vel. Það var spurt Brúaland. Brúaland er hluti af húsnæði Varmárskóla og var hluti af þeim samningi sem gerður var við Verkfræðistofnun Eflu í vor, í vor úttekt á því. Það liggur ekki fyrir heildarniðurstaða í þeim málum frá Eflu en er væntanlega alveg á næstunni. Það á við bæði húsnæði Brúaland sem á húsnæði færanlegra kennslustofa við skólann. Á umræðinu lokið þetta mál og reyndar að fundargerðina í alla
bæjarráð nr. 409, við erum aðeins eftir að greiða atkvæði um hana. Þeir sem samþykkja þessa fundargerð eins og einstök mál bara lýsir við henni rétt. Aðeins spyrja. Já, Er hægt að greiða atkvæði sérstaklega annan lið? annar mál, það er reynda búið að afgreiða það mál. Þannig að það bara afgreitt. Já, það var samþykkt að. Þá er afgreiðslan allt annað en það mál. Núna. Já, það hérna, Þetta árétta. já, það er, já, Það er farið út. það var afgreitt hérna með sérstakri atkvæðagreiðslu. En við greiðum þá að öðru leyti fundargerðina og biðjum bara rétt hönd sem að samþykkja þá fundargerð. Það eru 9 hendur á lofti. Þá er komið að bæjarráði 1410. Fundargerð bæjarráðsins Íðari sem við ræðum í kvöld frá 29. ágúst. Þar voru reyndar fleiri mál á dagskrá, 11 mál og ég gef orðið laust. Þú er beðin orðið, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, máli varðar 7. dagskrárlið varðar Súluhöfða, úthlutana skilmálar, lóða. Fyrirspurnin mín er reyndar á til bæjarstjóra sem að varðar í raun og veru skilmálana sem slíka. Og ég var að velta fyrir mér í tengslum við lóðaskilmála, þarna eru að tala um íbúðarhúsarlóðir, hvort að skilmálar hafa tekið einhverjum, þetta er svona formföst gjörð, og skilmálar hafa tekið einhverjum breytingum síðustu, segjum, 10 ár. Þá má aðeins, ef að það er heimild forseti að hoppa þá aðeins yfir í hafninu húsnæðisskilmála líka, þetta er svona aðeins lóðaskilmála því að þetta liggja fyrir drauginn. Og hvort að þessar breytingar hafa eitthvað, varðandi lóðaskilmála, eitthvað breyst í grunninn, og ef að einhverja breytingar eru forseti, þá er gott að heyra það af fundarmönnum og hvernig þær eru, hvort að það hefur verið og hvernig þær eru. Haraldur, þú með þeim orðið. Við erum að ræða 7. mál. Súluhöfði úthlutana skilmálar heitir það hér í fundarboði. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir því. Ef við erum að ræða hér á spurningu snýra úthlutunarskilmálum, þá er svarið já, það eru breytingar sem orðið á því. Þessir úthlutunarskilmálar er til allt öðru sekir úthlutunarskilmálar sem vorum með hér á síðasta ári varðandi Leirvogstungu. Úthlutun lóða þar var úthlutað samkvæmt útdrætti. Þar sé að það var ákveðin verð á þeim lóðum og síðan gáttu aðilar sótt og síðan var dregið úr umsóknum. Hér er ekki slíkt að ræða til að mynda. Hérna er úthlutað samkvæmt uppboði eða verði. Það gerir tillaga um það. Bæjarráð gerir tillaga um það. Og ýmislegt annað frábrugðið þessu, til að mynda að þetta er ekki gert ráð fyrir að lögaðilar geti sótt þarna eða verið aðilar að umsóknum lóðir í Súluhöfða, heldur aðeins eingöngu einkaaðilar og svo framvegis. Þannig að það voru líka öðruvísi úthlutunarskilmálar varðandi lóðir í Sunnukrika, atvinnulóðir eða lóðir í Desamýri. Þannig að ég held að þessir úthlutunarskilmálar geti verið eins og ólíkir og þeir eru margir. Eftir því hvaða svæði að ræða eða hvernig markaðsaðstæður eru og svo framvegis. Ég held að það væri nú óflókið og langt að fara að útskýra þetta í smáatriðum eða fara að bera þetta einhvern veginn saman hér. En fyrst og fremst þurfum við að taka afstöðu til þess hvort að hér bæjarstjórn, hvort að þessir tilteknu úthlutunarskilmálar og þessar tilteknu 19 lóðir séu þóknanlegar bæjarstjórn með þessum hætti eins og það er lagt til og bæjarráð leggur til að vera gert. Já, Stefán Ómar hefur beðið orðið 7. mál, Súluhöfðan. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég tek til máls undir þessum dagskrárlið. Þetta er allt saman kunnulegt og þessir úthlutunarskilmálar eru kunnulegir að sjá. Það er þó tvennt sem ég rak augun í og hefur breyst frá því sem oftast hefur verið. Að lóðalegu samningar núna gefnir út við greiðslu lóðana voru áður gefnir út við botnplötu
ef ég man það rétt, svona aðeins síðar. Það er kannski gaman ef einhver getur útskýrt það af hverju þess hafi verið breytt. Það eru vantilega einhver góð gild rök fyrir því. Það er gaman að heyra það. Og síðan hérna í lið sem heitir 1.4 í úthlutunarskilmálunum. Þar segir verði umsóknir hverja, með leyfi forseta verði umsóknir hverja lóð fleiri en ein verður hæsta boði í hverja lóð tekið. Séu fleiri en eitt tilboð jafn há og hæst í einstaka lóð mun hlutkestir á það. Allt gott og gilt. Reynist sami umsækjandi hafa átt hæsta tilboð í fleiri en eina lóð verður einungis hæsta boði hans í einstaka lóð tekið. Og þá er það spurningin hver ákveður þetta. Hann er með hæsta tilboð í 3 lóðir, A, B og C og hver ákveður hvort hann fær A, B eða C. Gerir hann það sjálfur eða er eitthvað system á bak við það. Og ef það er eitthvað, mér finnst þetta þurfa að vera alveg skýrt, því það má ekki vera ágreiningur þetta seinna meir. Þetta var svona það helsta, en öðru leyti þetta svona kunnuleg framsetning og bara ágætt að mér sýnist og ég ger ekki athugasemdir við þetta, það verður bara gaman að heyra útskýringuna þarna með tímasetningun og lóðleigusamningnum og svo þetta atriði þá kannski sérstaklega að það sé alveg á hreinu hvað ræður því að hæstbjóðandi í A, B og C hver ræður því hvaða lóð hann fær. Bæjarstjóri. Forseti, það fara seinni spurningunni fyrst. Hann ræður því sjálfur. Hann kemur fram einhvers staðar í úthlutunarskilmálunum að sú lóð sem hann fær þá er sú lóð sem hann setur efst í númerar sem númer 1. Þá er það sú lóð sem að hann hefur þá valið sem sú lóð sem hann fær eða vill þá. Þannig að það er hann umsækjandi sjálfur sem ákveður það hver forgangsröðun lóðan er. Hvað varðar lóðaleigusamningi, ég var búinn að fá skýringar á þessu frá lögmannanum, það vill nú bara svo til að ég er búinn að gleyma henni. Hann er ekki í vinnu í dag, verður hér á morgun og ég skal bara biðja hann að koma þessum upplýsingum til Stefán Ómar. Stefán Ómar, aftur, gerð svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, takk fyrir þetta. Ég er alveg klár á því að það er einhver góð gild rök á bak við þetta, það verður bara gott að heyra þau. En ég leitaði nefnilega að þessu atriði þarna, þessu seinna atriði og það getur vel verið að mér hafi yfirsést það, en ef einhver hérna við borðið er með það alveg konkrít á hvaða blaðsíðu það er eða í hvaða tölulið, þá væri það mjög gott að fá það bara upplýst hérna. Því að ég sá það ekki svona við þennan yfirlestur minn, en til þetta eins og ég sagði hann, mjög mikilvægt og þetta þarf að vera hafið yfir allan vafa hvernig við ætlum að tækla þetta. Sveinn Óskar hefur beðið orðið líka. Þetta mál, 7. mál, gjörðu svo vel. Forseti, ég tek undir það sem að fulltrúi Vinnumósakvæðar nefnir hérna. Þetta er ekki alveg skýrt og það er spurning hvort að sé því við erum að samþykkja skilmála. Hvort það sé ekki hugsanlega möguleiki að vísa þessu aftur inn til starfsmanna hérna, þessu máli. Það er annað sem við minnast á. Það er sko tímafrestirnir mættu vera skýrari og í raun og veru svo valréttur að halda lóðinni. Er ekki neitt vermið á því. Það er einungis rætt endurgreiðslur að hluta án verðbóta vaxta og mér skilst að sveitarstjórnar samfélagið hafi rætt hérna 2009 að lóðaskilmálar þyrftu að verða skýrari. Og í því efni lít ég svo á að við vorum hérna til dæmis að taka á móti lóð í Krikahverfi sem var reyndar annars konar húsnæði en við erum með fleiri lóðir þar sem að aðilar hafa
einhver hlutafélög og annað slíkt legið á bara mjög lengi og eru með fjármagnaðarlega sem tilbúin að liggja lengi á lóð. Með þessu bæði hægt að halda uppi verðlagi á lóðunum og hagnast umtalsvert. Miklu meira heldur en að liggja með fjármunum á einhverju skuldabréfareikning eða sjóði. Þess vegna skil ég bæði punkta hérna frá fulltrúa Vinna Mosfellsbæjar og ég myndi vilja að þessi máli yrði í raun og veru aðeins þetta sé skoða lögmálunum betur og í ljósi þess að 2009 var umræða einmitt þetta skils mér að þessi valréttir að halda á lóð og tímaskilmálar að klára framkvæmdir sem ég held að hafi verið innbyggt eins og nefnt var hérna áðan innbyggt inn í því að klára plötu fyrst en nú það farið út. Þannig að það verið gott að fá þessa umræðu lóðaskilmála almennt hérna í bænum vegna þess að þetta eru verðmæti. Bæjarstjóri, Forseti, ég tel að þetta enga þörf á því að skoða þetta nánar. Ég held að sé búið að skoða þetta alls saman mjög vel. Og lögmaður bæjarins ásamt hér umhverfis og fleirum legið yfir þessu og reynt að gera þetta eins vel úr garði og hugsast Hvað varðar það sem að Stefán Ómar bæjarfulltrúi nefndi hér áðan, hvernig þetta raðast, þetta er í grein 1.4, öðru málslið og reyndar minnst á það líka í 3. málslið, þar sem að það framkemur að umsækjandi skal tilgreina þær lóðir sem hann sækir í umsókn og fjárhæð tilboði hverja fyrir sig. Umsækjandi skal raða tilboðunum í einstaka lóðir í umsókn sinni í samræmi við áhuga sinn á hverju lóð fyrir sig. Lóð númer 1 sem efst á blaði er sú lóð sem umsækjandi hefur mestan áhuga á. Þannig að það er tekið á því og síðan hvað varðar það sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var að ræða hér áðan. Það er tekið á því í lið númer, eða grein 1.9 og reyndar síðan í grein 2. Það eru sem sagt afturköllun á lóðum. Þá getur að sjálfsögðu verður ekki úthlutun að ræða greiði umsækjandinn ekki reikning með kaupverði lóðarinnar, það gefur nú eiginlega eðli máls. Og svo er einnig talað það að Mosfellsbær getur fellt úthlutunum gildi, annars vegar ef að tímamörk framkvæmda, eins og hér var rætt áðan, er ekki virt og það er sérstaklega farið yfir þessi tímamörk í grein 2. Verði lóðar hafi gjaldþrota, komi ljós á úthlutun og gefnar hefur einhverjar upplýsingar umsókn, það er líka getið það. Og brjóti umsækjandi að lóðar hafa öðruleyti verulega gegn úthlutunarskilmálum þessum úthlutunarreglum Mosfellsbæjar. Þannig að ég held nú að Mosfellsbæjar séu nú mjög vel girtur með beltum og axlaböndum hvað þetta alls saman varðar. En auðvitað eru menn alltaf að læra í þessum hlutum og vonandi eru þessi skilmálar að verða betri og betri. Það er alveg rétt að til að mynda hér á árum áður voru mjög ríkar skyldur sveitarfélags að taka lóðir tilbaka gegn greiðslu söluverð lóðarna með verðbótum, alls konar slíkum hlutum. Hér er raun og veru búin að snúa þessu við. Það er ríkur réttur sveitarfélags að geta tekið tilbaka ef hann vill það. Ef að skilmálar bæjarins er ekki virtir. Þannig að það er nú mitt mat eftir að hafa farið yfir þetta með lögmanni og fleirum hér að það sé búið að liggja yfir þessu ágætlega, en svo geta við náttúrulega verið ósammála aðferðafræðinni. Það er náttúrulega verið að fara hér, gera hér tillögu um aðferðafræði sem er svo sem ekki verið mótuð áður hér í Mosfellsbæ ég held. En þótti og gerði útskýrð í minnisblaði bæjarlögmanns. Af hverju er verið að leggja hana til, en það er svo annað mál. Já. Það er ekki hvað sem frekar hljóðs þetta mál, 7. mál, ég skilja svo að umræðin sé lokið það. Er það rétt skýrið, Sveinn Óskar, að þú sért með eina tillögu Nei, ég ekki. Hvað sérðu?
Við bara greiða sér atkvæði um þetta. Já, við greiðum þá sérstaklega atkvæðagreiðslu um þetta mál og eftir. En við skulum ljúka umræðu fundagerðina. Umræðu 7. máli lokið í Súluhöfðin. En Valdimar, þú vilt ræða eitthvað annað mál þarna? Gjörðu svo vel. Já, mér langar að koma upp og ræða mál nr. 7 að minni. Mál nr. 10, afsakið, það er metangasir. Það kom fram beiðni frá Sorpu það að fara að nota meira metangasi því að staðan núna svo hjá Sorpu að það metangas sem framleitt núna það selst ekki. Þannig að þeir þurfa að brenna metangas með tiltölulega miklum kostnaði. Og núna verið að byggja gas- og jarðgerastöð þar sem að framleiðsla mun rúmlega tvöfaldast. Og það ekki eftirspurn eftir þessu metani. Þannig að það útlit fyrir það að það þurfi að brenna meira metani. Nema að sveitafélög eða einhver aðrir taki sér til og fara að nota þetta ágæta orkugjafa sem mjög góður. Eins og lýst í þessu erindi að þá þetta góður orkugjafi fyrir samfélagið. Við þurfum ekki að flytja þá inn jarðeldsneyti og með tilheyrandi skaða fyrir jörðina. Þannig að þessi orkugjafi mjög góður, en af einhverjum ástæðum þá selst hann ekki. Það kannski að einhvern getur svarað því hvaða aðgerðir hyggst svo Sorpa grípa til þess að selja þennan orkugjafa, til þess að markaðssetja hann þannig að við lendum ekki þeim vondri stöðu að þurfa að eyða talsverðu fjármagni í það að byggja búnað til þess að brenna orkugjafa sem frábær. Og ég held að lausnin geti aldrei falist í því að sveitafélög taki sér til og metanvæði sinn bílaflota og ég efast að dugi til. Það hefur komið fram einhvers staðar að þetta ekki góður kostur fyrir strætó á höfuðborgarsvæðinu. Ég veit að strætó og Akureyri að nota metangas og það hefur reynst vel. Ég vona svo sannarlega að það lausn finnist en ég held samt að það þurfi einhver aðgerða frá Sorpu, markaðsaðgerða hreinlega, til þess að leysa þennan vanda og þá kannski spurning hvað verið að gera innan Sorpu til þess að leysa þetta, annað heldur en að biðla til sveitafélaga. Já, eitthvað sem við ræða 10. mál. Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel. Notkun á metani, upplýsingar á Sorpu, þannig titill málsins. Já, takk forseti. Einmitt varðandi mál nr. 10 söluna á metani og nú eins og allir vita að þá erum við að byggja hérna risastóra og flókna gas- og jarðgerastöð, sveitafélaginu á höfuðborgarsvæðinu. Þetta bréf einmitt til að kanna áhuga sveitafélagana notkunina, hvort það væri, að því ég veit til dæmis að Reykjavíkurborg setur í sína skilmála í þeirra útboðum að bílar á þeirra vegum séu sem sagt knúnir af metangasi. Það eftirspurn eftir metani en það hefur bara verið flókið umhverfið. Það voru settar hömlur á söluna. Nú erum við laus við þær hömlur, þannig að það svolítið að losna og við höfum fundið það, að Sorpa hefur fundið það að það hefur verið haft samband varðandi áhuga á metankaupum en auðvitað þurfa innviðirnir að vera í lagi, allar leiðslur og hvernig við ætlum að hugsa, hvernig þetta verður hugsað aðganginn að metaninu. Það svolítið, fólk svolítið heldur að sér höndum á meðan að við sjáum ekki alveg fyrir endan á því hvernig innviðirnir munu byggjast upp og hver á að greiða fyrir þá. Ég ekki sammála því að það sé ekki hagkvæmur kostur fyrir strætó að nota metan. Strætó var að kaupa 2 metanvagna. Það þó að nýja útboðið núna byggist meira á rafmagnsvögnum, að þá ég alveg viss það að þegar verður komin reynsla á gas- og jarðgerastöðina og framleiðslan komin í gang og við þurfum stöðugt að fara að fjölga vögnum, að þá munum við mögulega sjá það að strætó getur nota meira
af metanvögnum en við gerum nú. Það er náttúrulega, það er sjálfbærni, við erum að reka þessi tvö byggðasamlög og auðvitað ættu Strætó að nota metan og auðvitað ættu við að láta alla okkar bíla í öllu sveitarfélögum ganga fyrir metani. Þá erum við orðin sjálfbær og það hlýtur að vera eitt af okkar megin markmiðum að geta nota það eldsneyti sem við búum hér til sjálf. Þannig að í mínum huga er svona metangasframleiðslan að fara að hefja sína vegferð fyrir ykkur alvöru. Þetta var nú í hálfgerðri mýflugumynd líka miðað við þær hömlur sem að salan var í og núna erum við einhvern veginn að opnast fyrir þetta allt og það er að streyma inn beiðnir kaup á metani þegar við erum að fara að sjá að það að gas- og jarðgerðarstöð er að verða veruleika. Þannig að ég held að við séum kannski bara svona, við erum að hefja þessa vegferð, það munu opnast meiri möguleikar fyrir notkun á metani. Þannig að þeir sem eru að tala niður metannotkunina, ég skora á þá að endurskoða hug sinn í þeim efnum. Af því að sérstaklega fyrir okkur Íslendinga þá með þessa stöðu þá eigum við þetta að líta okkur nær og nota þetta eldsneyti eða hvað þetta gas. Þannig að Sorpa er mikið að skoða þetta ef það svarar spurningunum og það er meðal með þessu bréfi og vitum það líka að það eru margir stórir aðilar sem hafa hug á að kaupa töluvert magn ef þeim býðst það. Orðið næstu 10. mál, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, mér skilst að í dag eru bifreiðar að nýta sem nemur eitthvað 1600 bílígildum á þessu metangasi. Framleiðslan í dag er eitthvað 6.000 yfir það bílígildi og með nýju jarðgerðarstöðum þá fer það upp í flest 19.000. Þannig að þarna eru þá væntanlega búin til heilmikil verðmæti og það er náttúrulega eins og síðustu ræðumaður minntist á að það er náttúrulega með sérstakt að það vilja allir tala loftslagsmálin, heimsmarkmiðin og allt, en eru samt sem áður á reka bílana sína og sæla á jarðefni eldsneyti. Og það má nefna borgar- og bæjarstjóra í því sambandi. Jafnvel. Og við erum að tala að það er ætlast til þess að Strætó taki þetta en þeir kaupa það á rafmagnsvagna. Væntanlega bara einfaldlega út af eins og sagt ískölduðu hagsmunamati þess félags. Þannig að það er ekki verið að skoða heildarmyndina í þessu því miður og samt sem áður ekki séð fyrir endan á því hvernig á það að nýta 17.400 bílígildi sem brennt verða í nýju Sorpa jarðgerðarstöðum. Þess vegna þetta þarf einhvers konar stefnumótun að eiga sér stað varðandi þetta og sveitarfélögin taka meira í það að bílar þeirra séu reknað þessu. Þetta tengist líka því hvernig hægt að koma að stað dælustöðum. Þetta er lagnir lagðar, sumir vilja taka á móti þessum lögnum sem hafa lagðar og aðrir ekki og svo framvegis. Þannig að þetta er heilmiklar fjárfestingar til að dreifa þessu. En ég er sammála því að við eigum að reyna að nýta þetta og það er miður að það er ekki séð fyrir endan á því hvað þessi heilmikla og ágætisframkvæmd í gas- og jarðgerðarstöðinni muni skila af sér tekjum við sölu á móti þeim kostnaði sem framkvæmdir standa til. Valdimar, gjörðu svo vel. 10. mál. Já, ég kem aftur upp þetta sama mál. Ég vona að það hafi ekki verið beint í mín orðum að ég var að tala niður metanið, sem var að tala um eitthvað að tala niður metanið, alls ekki. Ég reyndar
prófaði núna í 2 daga að keyra á metabíl og gekk bara ágætlega og spurði sölumennina hvernig þeir var að selja þetta og hvað var í vandamálinu og svo framvegis. Það er ekkert að því að nota metan, það er bara mjög góður orkugjafi og fyrst og fremst er ég að hvetja til þess að það verði gert eitthvað til þess að auðvelda fólki að kaupa þess að fara út í markaðsaðgerðir til þess að selja meira metan til þess að gera þennan kost meira aðlaðandi fyrir notendur. Til þess, það er ýmislegt sem þarf að laga, það er eitt að það er framboðshliðin, það er að segja það var að tala um leiðslur og líka þetta er ekki bara leiðslur, þetta er flutt með kútum líka og framvegis. Þannig að það er eitt og annað er svona ótti fólks við að það sé ekki nægur þrýstingur, það ekki langan tíma að fylla og svo framvegis, það er bara að upplýsa fólk og það þarf að selja þessa hugmynd að nota meira metan. Það þarf jafnvel að aðstofa við breytingu á bílum og svo framvegis. Þannig að ég held að þetta sé, ég er eiginlega bara talsmaður þess að það verði gert meira og til þess að nota þennan frábæra orkugjafa. Já, ég lít nú Haraldur Sverrisson, Haraldur. Já, sko, þetta mál. Það var kallað hér eftir stefnumótun og heildarsýn. Ég held að sú heildarsýn sé alveg í gangi. Það vill þannig til að eitt af því sem meðal annars gerir það kannski ekki mjög attraktíft eins og staðan núna að þessi notaði á strætisvagnakerfið er kannski, og hefur komið svolítið fram og eigendafundi strætó daginn er bara samanburður á því hver ekstra kostnaður viðkomandi vagna miðað við rafmagn, metan, vetni og dísel. Og kom mjög skýrt fram hjá framkvæmdastjóra strætó að ódýrasti kosturinn er bara að nota díselinn, jarðefnaeldsneytið, eins og staðan á verðlagningu á því í dag. Það er hins vegar ekki umhverfisvænt og ekki umhverfisvænsti kosturinn og sérstaklega ekki í ljósi þess að það er líka mjög óumhverfisvænt að eyða metaninu. Það þarf einhverja kolefnisjöfnun á móti því og þannig að sveitarfélögin hér sem eiga bæði Sorpu og strætó og reyndar líka slökkvilið og reka hér eða kaupa hér alls konar þjónustu eins og sorpþjónustu og slíkt þurfa að horfa á þetta í einhverju heildarsamhengi. Verðið á metaninu í dag er einhvers staðar í kringum 140 krónur lítirinn, held að það selt í líturum, á móti 200 og eitthvað, 30 dísellítirinn. Hljómar mjög ódýrt en kostnaður við að koma því í viðkomandi ökutæki er bara svo mikill að það er orðið óhagkvæmt þegar það er tekið með í reikningin. Þannig að eitt af því sem að við sem sveitarfélög, ekki eigendur Sorpu eða eigendur strætó, heldur eigendur þessa alls og slökkviliðs og allt þetta, sem taka ákvörðun er bara verðlagningin á há, eigum bara að það verði lækkað verðið. Þannig að þetta getur orðið hagkvæmari og betri kostur fyrir infrastruktúr sveitarfélag notað. Ég held bara því miður að það verði seint þannig að metan verði almennt notað á einkabílum. Uppbygging infrastruktúrsins er bara of dýr og flókin og það sé að það er að koma metanstöðum á svo mörgum stöðum. Flutningurinn á þessu er flóknari heldur en á fljótandi eldsneyti eins og bensíni eða dísilolíu. Þetta er gas og þannig að ég svona held að rafmagnsbíllinn verði ofan á meira hjá bara fjölskyldum landsins. Þannig að tækifæri liggi í einhverjum svona stóru notendum eins og strætó, eins og jafnvel slökkviliði, sjúkrabílum, einhverjum infrastruktúr sem að hið opinbera eða einhverjum stórir aðilar að reka eða hugsanlega
einkaaðilar sem eru að með þurfa á svona halda og er þetta koma til þeirra á svona tiltölulega ódýran hátt. En til að mynda gæti verið skynsamlegt að lækka bara verðið og því að það bæði kostar peninga að koma þessu eins og hér hefur verið nefnt að eyða metani og er náttúrulega algjörlega andstöðu við hugmyndafræðina umhverfismál. Þannig að ég held að þessi bara verk að vinna og þetta sé ágætt að Sorpa hafi sent út þetta erindi. Það vekur fólk til umhugsunar það, þessu var vísað, var það ekki til umhverfisnefndar til umfjöllunar, það sé líka gott. Og það komi þá og væntanlega einhver slíkur umfjöllun í gangi á öðrum sveitarfélögum en ég tek undir það sem hér hefur sagt að það þarf að horfa á þetta svona í heild sinni, ekki svona í smáum skömmtum. Þú var rétt, málunum var vísað til umhverfisnefndar en einhver séu að draga þetta frekar eða einhver önnur mál í þessari fundargerð. Já, ég lýsa á að 10. mál sé útrætt. En hvað fyrir? Kannski má ég örlítið 10. máli? Já, gjör svo. Ræðum sem 10. mál, notkunum metani. Já, forseti, bara örlítið metanið, ég held að segja mitt eins og bæjarstjóri sagði að það væri helst að skoða þessi stóru flotafyrirtæki og sveitarfélagið og opinbera en eins og líka það, eins og nefndi að það væri seint. Ég vona samt að í framtíðinni höfum við það möguleika á að dæla metangasi á bílana, á fjölskyldubílinn. En aðeins bara þetta alltaf sko að hér var nefndi bæði bæjarstjóri og borgarstjóri. Þú veist, ég skil ekki alveg þessar pillur sko, þú veist, menn þó að ég bið bæjarfulltrúa Miðflokksins að slaka aðeins á þráhyggjunni fyrir bæjarstjóra. Þetta verður eiginlega bara að fara aðeins að róa sig. En ég held reyndar að borgarstjóri sé reyndar á metanbíl sko. Við leiðirti mig ef það er rangt. Ég held að hans bíl sé, vinnubíl sé metanbíl. En það eru sannarlega við erum að fara að hefja þetta, gasverkarstöðin verður tilbúin og það er farið að huga þessu, þannig að við erum bara að byrja þetta. Stefnumótunin er í gangi, þetta er allt í startholunum. Þannig að þannig að einmitt sé líka fyrir mér svona stærri flotafyrirtæki að verði hægt að dæla á þá. En annars var það ekki fleira en þetta. Sveinn þú beðið morðið, gjör svo vel. 10. mál. Forseti, það er engin þráhyggja hérna. Það var bara minnst bæjarstjóra almennt og borgarstjóra jafnvel í því sambandi að það yrði ákveðið fordæmi gefið í átt að loftslagsumræðunni ef það yrði tekin einhver markaðsleg sýn á það að það verði tekin í notkun metanbíl í kerfinu eða í bifreiðum á vegum bæjarins eða hjá þessum aðilum sjálfum. Vegna þess að þetta er svona ímyndunarmál. Það sem kom fram hjá bæjarstjóra er náttúrulega alveg rétt að verðlagningin er vandinn og verðlagið á þessu og flutningurinn er erfiður. Og þá er spurning sko, af því að við erum að tala um stefnumótun sé í gangi. Já, það verður gaman að sjá hana einhver betri sýn vegna þess að það er ljóst að það verður að byggja þarna framleiðslu á 19.000 bílígildum eða alltaf því að þessum metanframleiðslu. Þá náttúrulega spyr maður sig sko hvað að gera við það og er þetta notað á staðnum? Er þetta að vera með einhvers konar nýta þetta í brennslu og raforkuframleiðslu? Sko, það er þessi þættir sem maður er að tala um. Auðvitað er þetta ekki umhverfisvænt og við erum með heilmikið land þar sem hægt að kolefnisjafna á móti og það hefur verið rætt að gróðursetja. Þannig að þetta var nú bara umræðin en þó að bæjarfulltrúi hérna séu með svona ákveðið að passa upp á hlutuna hjá sumum þá er það misskilningi byggt. Þeir sem vilja ræða 10. mál,
Svo ekki en orðið er laust fundagerðina. Við erum búin að ræða þarna 2 mál. Það sem sagt, koma út, þú ert búin að byrja móður. Annað mál. Já, einhvert annar mál. Umræðum með meðtækni lokið þessu sinni. Gjörðu svo vel. Já, yfir í allt önnur mál, allt annað mál. Mér langar að ræða aðeins mál nr. 11 og vekja athygli á því og byrja á því að tala þessa frábæra bæjarhátíð sem var að ljúka núna síðustu helgi í túninu heima og það var gaman að sjá á einhverjum samfélagsmiðlum þar sem að fólk talaði að unga fólkið hafi verið til fyrirmyndar hér í bænum. Þarna kom beiðni áfengisleyfi í Kvosinni og ég ætla svona bara að varpa því fram, allavega ég sem formaður bæjarráðs samþykkti það ekki að veita þetta leyfi, en ég svona varpaði fram til umhugsunar ef að þessi beiðni kemur fram aftur, hvort að bæjarstjórn og bæjarráð sé tilbúið til að endurskoða það eða vilji það er ákveðin stefnubreyting hér í bænum, við ætlum að fara að leyfa áfengissölu á bæjarhátíðinni. Viljum við það? Ég veit að það er gert í fleiri sveitarfélögum, þannig að mér fannst við höfum heilt ár til að hugsa þetta. Mér fannst hátíðin hér heppnast mjög vel, hér var mjög mikil þáttaka af hjá unga fólkinu og fekk það mikið hrós fyrir. Þannig að ég ætla bara svona að varpa því fram. Ég er á móti þessu, verð það áfram, en ef ég fæ einhver sterkari rök fyrir því að við ættum að leyfa þetta seinna meir og ætlum við að fara að breyta þessari bæjarhátíð eitthvað, ég veit það ekki. Kannski versnar hún ekki neitt og kannski finnum við ekki fyrir neinu, en ég veit það til dæmis á menningarnótt í Reykjavík núna síðustu menningarnótt og þá var mjög mikil unglingadrykkja og mikið vandamál í bænum. Það var ekki okkar bæjarhátíð en mikil þáttaka á ungu fólki, þannig að við bara hugsum þetta eins og ég veit að það mun koma aftur beiðni til okkar og óskir að áfengisleyfi í bænum, en kannski ef það er vilji fólks almennt að leyfa það, þá bara endurskoði ég hugminn með það. En við höfum heilt ár til að hugsa þetta, þannig að við skulum bara, þessu var neitað að sinni, þannig hugsum þetta. Já, þetta er nú konum 2 á bæjardagskránni núna, það er Sveinn Óskar og Síða Valdimar. Gjörðu svo vel, þetta er 11. málið. Forseti, það kemur nú að því að við Kolbrún erum sammála í einhverju málum. Ég er sammála þessu. Við verðum að stýra þessum einhverjum hætti. Maður finnur það bara á sínum eigin börnum. Börnin eru komin á menntaskóla-aldur og ég bý við það að ég er með bindilsmenn á heimilinu. Það er frábært. En við viljum líka hafa frelsið, en samt sem áður þá held ég að við getum þroskað þessa hátíð í átt að svona í góða átt eins og það hefur verið að stefna og án víns, án víns. Það er svo sem allra frjálst að fá sér rauðvín og svona heima við og gera það og ekki vera að banna það, heldur við skulum ekki reyna að stuðla að því sjálf hér. Heldur stuðla að því að frekar að draga úr áfengisnotkun og skapa hérna svona eins og við erum að gera heilsusamlegt samfélag. Valdimar, gjörðu svo vel. Já, mér langar aðeins að koma upp undir þessum lið. Ég vil nú byrja því að óska okkur öllum til hamingju með þessa frábæra hátíð. Þetta gekk alveg einstaklega vel fyrir sig og mikið af fólki og ég skemmti mér alveg konunglega á þessari hátíð. Hún vex ár frá ári, hún eiginlega verður alltaf betri og betri ár frá ári og sérstaklega skemmtilegt núna hvernig fólk tók þátt í hátíðinni með því að opna húsin hjá sér, garðveislur, grillveislur, tónleikar í görðum og svo mætti lengi telja. Þetta var bara einstaklega frábært og stór atburður eins og tónleikarnir og flugsýningin og allt þetta. Ég var svo feginn á Brekkusöngnum að við höfum neitað þessu áfengissölu þar. Af því að það bara tókst einstaklega vel líka. Það varla sást vín á neinum manni nema nei.
Þannig að það var einstaklega og þannig að ég ætla að styðja það að það verði ekki áfengi á næsta ári á þessari hátíð. Og ég get sagt okkur, ég sagt næst ekki neitt. En eins og það er það alltaf sko, ok, er þetta ekki gott mál til þess að spurja bæjarbúa? Hvað finnst þér? Og ég held að við höfum núna tíma til næsta árs og við höfum að varpa þessari spurningu út í samfélagi, sko, viljum við áfengi eða ekki? Takk. Já, Anna Sigríður. Forseti, ég má til með að koma upp undir þessu máli líka og tók þátt í umræðum þetta sem áheyrnarfulltrúi í bæjarráði og var aldrei í vafa hvernig ég myndi greiða atkvæði, hefði ég atkvæðisréttinn þar inni og það var að neita þessari beiðni. Við erum að marka, þessi hátíð hefur verið markaðsett sem fjölskylduhátíð. Við höfum verið að hvetja fólk til að koma með börn og barnabörn, sérstaklega í Álfhúskosuna til þess að syngja og tralla. Það er margt fólk, mikið gaman og það er sérstök dagskrá með þess að fyrir börn, þarna á þessu kvöldi, það er byrjað á sérstaklega tróð upp fyrir börnin. Þannig að mér er fyrirmunað að skilja að nokkur hafi nokkur tímann hugleitt að samþykkja þetta erindi. En ég ætla að taka það fram að ég er ekki góðtemplari og ég hef alveg fengið mér og ég hef fengið mér áður ég mæta á bæjarhátíðina, það er alveg komið fyrir. En þetta snýst ekki um það, þetta snýst um yfirbragðið á hátíðinni sjálfri og ef við erum að fara að raun og veru bara nei, þetta er kannski ekki hægt að segja, við ætlum að fara að tróða áfenginu og honum kokja á fólkinu sem sækir hátíðina, en við erum að ýta áfenginu að fólkinu sem er þarna, finnst mér bara algjör úr takti við fjölskylduhátíðina í Turnheim og sérstaklega þetta kvöld hátíðarinnar. Og þannig er fínt að hafa ár til þess að hugsa sig ég er alveg sannfærð að ég mun ekki breyta um skoðun vegna þess að mér finnst þetta bara ekki í takti við það sem við ætlum okkur með þessari hátíð og eru næg tækifæri til fyrir þá sem vilja fá sér neðan í því að redda sér því fyrirfram, það er bara ekkert vandamál og ég held að það væri til vansa að breyta þessari ákvörðun og eins og ég segi þá ætlum ég bara að lýsa yfir hér að ég mun ekki hlusta á nein þau rök sem koma fram sem ídöndir það að þessari skoðun verið breytt. En talandi bæjarhátíðina, hún var náttúrulega bara frábær og það er náttúrulega áframhald á þessum þegar fólk er að bjóða heim og tónleika í garðana hjá sér og eins og hefur verið undanfarið og þessi götugrill og allt þetta og ég tek sérstaklega skemmtilegt hvað það fer að fjölga tónleikum eins og í kirkjunni og svona. Það er sérstaklega skemmtilegt þannig að höldum endilega áfram að efla bæjarhátíðina en við erum ekkert að fá okkur að vagna hér til að selja bús. Takk. Já, mér langar að segja nokkur orð þetta mál. Í fyrsta lagi bara taka undir það sem að aðrir bæjarfulltrúar hafa sagt, að þetta tókst einstaklega vel. Það tók tíma að festa þessa hátíð í sessi, eins og við þekkjum mörg. Hún hefur alveg sérstakt yfirbragð, alltaf sama dagsetningin, seinasta helgin eða mánaðamótin, ágúst, september. Og síðan það er bara líf allan bæinn, sko. Það er bara svo gott. Upp til fjalla og niður til dala, það er fjallalaupið og jafnvel í háloftunum, flogið og kasta út karmelum og fólki dreifir sig út allt. Og svo í garðunum og götugrillið og allt það, þetta þarf nú ekki að tíunda og þetta er bara gífurlegt þátttaka. Sambland af aðkeyptum atriðum, góðum skemmtikröftum og síðan bara það sem fólkið gerir sjálft í garðinum og grillinu og tónlistar uppákomum og svo framvegis. Aðeins með þetta mál sem kom nú bara svolítið brátt það var bara bæjarráðið á fimmtudegi, bara daginn fyrir setningu hátíðarinnar sem sýslumaður leitar eftir álit bæjarráðs og það var nokkuð umræða þetta mál og ég hafði nú ekki
atkvæðisrétt hérna en ég var ekki hlynntur því að áfengi yrði selt á þessum hluta bæjarhátíðar. Einmitt þarna þar sem fjölskyldunar sameinast, ganga hér í skrúðgöngu hérna frá bæjartorginu, miðbæjartorginu og niður í Kvossina og þetta eins og hér var sagt áðan, þetta er skemmtiatriði fyrir börn. Þarna á ekki að vera að selja áfengi. Það sem er annars hægt að segja þann ágæta drykk. Ekki á setningarhátíð bæjarhátíðunar að mínu mati. En við hefum náttúrulega ár til að hugsa þetta mál. Þetta kemur upp aftur eftir ár. Þá hef ég lokið máli mínu þetta. Einhver sem vil ræða frekar 11. málið. Þá er umræðið það lokið. Einhver sem vil ræða einhver mál þarna sem standa til boða. Valdimar, þú beðir orðið. Ágætu bæjarfulltrúar og forseti. Ég kem hérna undir máli númer 5. Áskorun grænkera vegna hamfarahlýnuna eins og er orðað held ég í erindi. Hérna, þetta snýst það að grænkera sendu inn áskorun það að í mötuneytum Mosfellsbæjar væri minnkuð neysla á dýraafurðum og aukin neysla á grænmeti til þess að sporna við hamfarahlýnum eins og held ég að þetta sé einhvern veginn þannig orðað sko. Þessu var vísa til fræðslunefndar og ég vona að það komi til síðan eitthvað þaðan og við fáum að fjalla þetta aftur. Ég ætla svona aðeins að fá að lýsa skoðun minni á þessu. Ég er svona talsmaður þess að fólk hafi val og ég held að í mötuneytum Mosfellsbæjar ætti að vera það val að þeir foreldrar og nemendur sem kjósa það að sneiða hjá dýraafurðum geti það. Nú efast ég ekki það að það er mjög góður matur víða og ég er ekki að gagnrýna það í sjálfu sér, heldur bara að það verði markvisst og það verði stefnumarkandi hjá Mosfellsbæjar að það sé þetta val, að fólk hafi og krakkar hafi þetta val að geta sneitt hjá dýraafurðum. Varðandi hamfarahlýnun og mataneyslu, þá er ekki endilega þar með sagt að það að sneiða hjá dýraafurðum sé eitthvað minna, þó það sé það oftast, sé minni kolefnisspor, en þá getum við líka lagt það til að við förum að mæla kolefnissporin frekar með því að athuga hversu mikil áhrif hefur neysla á mat, áhrif hversu mikil kolefnisspor það skilar. Takk. Anna Sigríður, gerð svo vel. 5. mál. Áskorun frá samtökum grænkera á Íslandi. Já, forseti, ég kem inn upp í sama máli og það var gleðilegt að ég man ekki betur en allir sem tjáðu sem þetta mál á bæjarfundi hafi verið sammála að vísa þessu máli til fræðslunefndar til skoðunar og út frá einmitt þessar hugmyndum valið. Að hún vóð þyngt eins og ég man umræðuna á bæjarfundinum að fólk hefði val þannig að þau börn sem ekki neyta dýraafurða að þau geti líka fengið þjónustu í mötuneytum eins og önnur börn og þannig að ég og þetta snýst algjörlega ekki eins og var reynda að afvegaleiða þessa umræðu upp að þetta kom fyrst upp, ekki hér reyndar en einhverju byggðarlagi hérna nálægt okkur að þá snýst þetta ekki að banna þeim sem neyta dýraafurða að neyta dýraafurða, alls ekki. Heldur snýst þetta þá rétt hinna til þess að í boði sé matur sem að þau geti neytt. Varðandi kolefnissporið og hamfarahlýnunina þá er það nú, ég er ekki með alveg á reiðum höndum allar tölur, en það er það þannig að það er bara margbúið að reikna það út að áhrif ræktunar dýra til manneldis hefur stórkostleg áhrif í þessu samhengi varðandi hamfarahlýnun sem við stöndum frammi fyrir og mér finnst bara mjög sniðugt að reikna þessi kolefnisspor. Ég minna á að það er mig minnir
er það verkfræðistofan Efla sem kom hér til umræðu fyrr á þessum fundi? Já, ég held að sé þar sem er bara markvisst búið að fara í matseðilinn þar og þau birta kolefnisspor matvælana og til dæmis kolefnisspor íslenska ljúffenga lambakjötsins er svakalega hátt og það er vegna þess að það er svo mikið land, það er ofbeitt, landið er ofbeitt og það þýðir landeyðingu og það þýðir bara rosalega mikið kolefnisspor. Þannig að það er svo margt inn í þessu sem þarf að skoða en lambakjötið er frábært sko en það mætti líka sko, það sem það líka hugað er þegar við erum að bjóða hvort sem það er lambakjöt eða kjöt eða fiskur eða grænmeti þá þarf alltaf að huga aðallega að gæðum hráefnisins og til dæmis það þegar nú er ég ekki að segja að það sé verið að gera það hér í Mosfellsbæ, bara svo undirstriki það, en til dæmis það að þeir verið að bjóða vaxandi fólki upp á eitthvað sem heitir, ég veit ekki hvort ég má segja, þetta er ekki firmamerki, kjúklinganaggar geta verið frá hverjum sem ef maður skoðar er það aðalega bara eitthvað brauðmynsla og eitthvað inn í því, það er bara ekki hollustu matur. Og við eigum að stefna því að hafa bara hollan mat í mötuneytunum okkar, hvort sem við erum að tala um dýraafurðir eða plöntuafurðir. En ég hlakka til þegar að fræðslunefnd fer að skoða þetta mál og ég ber mikla vonir í brjóstum að þar komi feiki, góð og skynsöm niðurstaða út. Sveinn Óskar. 5. mál. Hversu vel? Forseti, ég hefur nú aðeins komið til varna andlasléttina, íslensku. Ég heit ekki betur en að ég hef rætt við tengslafólk fulltrúa Viðreisnar í sveitinu kaup á nautakjöti fyrir örfáum vikum og ég tek undir það sem að fulltrúa Viðreisnar nefnir fjölbreytileika í matar. Við í Miðflokknum við gátum þess í kosningabaráttunni að það eru skólar í Reykjavík með svona úrlausnir á þessu sviði og við fjöllum það meðal annars í vídeófréttum málið sem við dreifðum á netinu að við mættum taka slíkt upp, svona matarvagna, þetta hefur verið reynt þar sem er auki fjölbreytileiki og afköstin meiri í úthlutun matar á álagstíma. Það er svo önnur ella, en varðandi þetta að þá skiptir mjög miklu máli að hafa fjölbreytileika í mataræði og ég kaupi ekki þessa punkta fulltrúa Samfylkingar varðandi lambakjöti. Sko, í umræðunni er oft rætt þetta kolefnisspor og fólk metur það ekki sjálft hvað það er sjálft að skapa í kolefnisspor. Sjálfur er ég áhugamaður skógrækt og hef plantað alveg frá unga aldri plöntum og hafa mjög mikið áhuga á því og gera enn hverju einasta ári. Og þarna verður fólk að horfa í eigin barm því að mestu kolefnissporin eru bara náttúrulega hjá okkur mannfólkinu. Við vorum að tala um brennslu á metangasi á meðan aðilar reyna ekki að nýta þetta og þetta mun það bara fara út í umhverfið í staðinn fyrir að reyna að nýta það og bestu varðveislumenn íslenska landsins hafa verið bændur og það er bara þannig. Þeir eru að taka sig upp til dæmis í skógrækt á Suðurlandi, þeir eru að taka sig upp allt land í skógrækt, þeir hafa verið að sinna landsbyggðinni með atvinnu og mat. Og því nær sem þú kaupir matið, því nær sem hann er framleiddur okkur, því minna kolefnisspor. Þess vegna förum við hjónin inn í dal eða upp í Reyki og kaupum þar salat og grænmeti. Þetta skiptir máli. Aspasinn sem við erum að kaupa og flytja inn
hann er með gríðarlegt kolefnisspor. Og við getum haldið áfram í þessu efni. Innflutningur á kjöti frá EES-svæðinu utan Íslands er með gríðarlegt kolefnisspor. Og þetta er hluti af þessu, þess vegna þurfum við hvert og eitt að hugsa þetta og góður punktur hérna reyndar varðandi eflu að reyna, ef það er í gangi um mötunetunum þar, að meta kolefnissporin, en þú getur líka jafnaðu út. Það er með því að planta trjám á Íslandi. Já, ég var nú að segja orð þetta mál. 5. mál. Áskorun frá samtökum grænkera á Íslandi og eins og stendur í haustnum frá samtökunum þá er þetta áskorun til umhverfisráðherra, ríkisstjórnar og sveitarfélaga Íslands frá samtökum grænkera á Íslandi. Ég held að við getum allir sammála mjög þörf umræða svona í stóra samhenginu. Og hvernig menn afgreiða þetta var nú hér afgreitt að því að vísa þessu til fræðslunefndar sem er líka mjög eðlilegt. Umræðan er nefnilega nákvæmlega mikið hefur undanfarnar vikur, sérstaklega í Reykjavíkurborg. Hvað kemur út úr þessu? Það er allavega gott að taka þetta á dagskrá í fræðslunefnd þegar núna fljótlega. Ég held að allir sem hafa að tala hér við erum að tala um einhvers konar val á milli, ekki setja kjötið alveg út eða þannig, en heldur einhvers konar val á milli á þess að vera kannski tvíréttað eins og sagt er. Þetta vildi ég nú segja um þetta mál. Þetta var númer 5. Stefán Ómar hefur beðið orðið mál númer 5. Já, forseti ágætu bæjarfundarar. Það er ekki lengi þetta neitt mikið. Þessu hefur vísað til fræðslunefndar. Bara gott að sjá hvernig hún tekur á þessu máli. Ég sjálfur er nú staddur þar að ég vil bara svona hófsemi í þessu. Engar snöggar breytingar eða byltingar. Þetta verður öll þessi mál verður að fá að þróast bara hægt og rólega og sjá hvað kemur út úr því. En við sjáum bara til og höldum þá umræðinu bara áfram þegar fræðslunefnd er búin að skila frá sér. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Varðandi 5. málið aðeins áfram. Góð umræða búin að eiga sér stað hérna. Alls konar útskýringar og hérna skoðanir sem er bara fínt og sannarlega það var mín tillaga að þetta mál færi til fræðslunefndar og fer þangað til umræðu. Ég er líka þar að bjóða upp á valkosti. Við erum ekki að taka og ég líka sammála Stefáni Ómari bæjarfulltrúa vini Mosfellsbæjar að við erum ekki að fara í einhverja kúvendingar. Við bara skoðum þetta hérna vel og við þurfum líka svolítið að skoða þetta í sambandi við matarsóun. Það er líka stórt mál sem að þarf að skoða í mötunetum. Ég er alltaf mjög hrifin af svona einföldum mat. Ég held að börn séu það líka. Ég held að börn séu ekki sérstaklega hrifin af soðnu grænmeti til dæmis. Ég held að við ættum alveg að hlífa börnum við því og ekki vera að fara út í það að sjóða hér grænmeti og henda því svo í tonnavís aftur. Það gengur ekki. Þannig að ég held að okkar matráðar hér í Mosfellsbæ þeir spila stórt hlutverk. Við erum með mjög gott starfsfólk í eldhúsum skólana og það er bara mjög gott að taka þá umræðu og ég man að ég satt hérna fyrir mörgum árum síðan í hóp á vegum lýðheilsustöðvar sem þá var til, heitir nú embætti landlæknis. Þá var farið hér yfir alla matseðla skólana, ég held ég að veri fulltrúi leikskólaforeldra eitthvað, það var mjög mörg ár síðan þetta var og þannig það var mjög skemmtilegt en já, þannig þetta er svona, þetta skoða þetta bara í stóru myndinni varðandi bara kannski einfaldari mat, hollari mat, hvort við erum að kaupa hérna nálægt okkur eða helst auðvitað að gera það, hafa þetta val og svo er líka spurning, sko, við þurfum líka að skoða það og er það örugglega rætt líka, eigum við að hafa hérna, eigum við að fara að bjóða upp á eitthvað fjölbreyttari kost sem að gæti jafnvel kosta meira, að fólk fá að borga þá meira fyrir eitthvað annað. Ég veit að fulltrúi Viðreisnar hefur líka viðrað þetta. Eða er eitthvað sómi af því að vera hér með mjög lágt matargjald og við þurfum svolítið að skoða þetta var í stóru myndinni. Ég ekki bara grænt eða kálega kjöt eins og að tala í Reykjavík.
þurfum bara svolítið svona hvernig, við bara tækifæri til að skoða svolítið bara stóru myndina í okkar mötuneytum, hvernig við sjáum hana en ég get alveg svona nánast fullist það að hér verða engar kúvendingar en kannski svolítið, kannski breikkar framboðið og eitthvað breyting, ég skal ekki segja. En hérna, góð umræða og ég held að þetta er bara til gagns og auðvitað þurfa að hugsa heilbrigði og hollustu og börn þurfa hollum að halda svo að við fækka hér veikindadögum og allir verða mjög hraustir. Takk. Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla bara að taka sem svo að bæjarfulltrúi Kolbrún sé bara sammála mér líka þegar hún tók sérstaklega hún verið sammála bæjarfulltrúa Stefán Ómari að hér verði ekki einhverja kúvendingar, það var enginn að tala um það, hvorki ég hér í pontu né við á bæjarráðsfundunum daginn. Við vorum einmitt að tala um það að það þyrfti þennan valkost og ræða hann í víðara samhengi. Þannig ég vildi bara eiginlega tróða mér inn í þetta sammála dæmi þeirra félaga, Kolbrúnar og Stefáns Ómars. Algjörlega sammála. En ég veit ekki hvort að mér leiðist, mér hlýtur að leiðast það vegna þess að það var nefnt hérna í pontu, sko, en ég veit ekki hversu þakkláttir bæjarstjórnarmenn verða mér fyrir að taka upp þann punkt úr innleggi bæjarfulltrúa Kolbrúnar að opna möguleikana í skólamötunautunum væri hægt að borga meira fyrir betri mat. Ég segi nei. Það er bara ekki þannig. Við bjóðum hollan og góðan mat fyrir börnin í mötunautunum og ekki þannig að sum börn fái betri mat vegna þess að það er eitthvað betri peningar á þeim heimilum. Já, fulltrúi Viðreisnar var hafður fyrir þessu, þannig ég á nú frekar von og hann kom í pontu núna og reyna að bera eitthvað af sér, en eins og þetta var sett fram, það finnst mér algjörlega, það gengur gegn öllum mínum lífsprinsipum, takk. Valdimar, Ég veit að við takkist vel, ég var ekki með þetta svona, ég held að það valdi útskýra þetta. Já, ég kem inn að þetta sama máli og mér þykir leitt að hafa gengið fram að lífsprinsipum bæjarfulltrúa önnur Sigríðar. En ég ætla að útskýra þetta. Það var alls ekki meiningin að þetta er rétt sem kom fram að ég nefndi það á bæjarráðsfundi að þegar þetta val þegar foreldrar hafa val það að velja eitthvað annað fæði handa börnum og það kosti meira, það kemur ljós að það kosti meira, þá finnst mér svo sem ekkert að því að það sé borgað meira fyrir það. Ég er ekki að leggja til að það verði í mötunautum Mosfellsbæjar, í skólum Mosfellsbæjar verði lúxusfæði, meðalfæði og verra fæði og það sé greitt eftir því. Það er bara alls ekki meiningin. En ég átti svo sem vona því þegar þetta var nefnt að þetta kæmi upp, að ég þyrfti að koma og útskýra þetta. Ég vona að ég hefði gert það. Takk. Get ég litið svo að þetta mál sé fullrætt á þessu fundi? Má ég taka upp máls í þriðaskipti? Nei, það er nú eiginlega ekki hægt. Já, eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða hérna öðrum málum eða eru þeir tilbúnir í atkvæðagreiðslu fundargerðina? Svo virðist vera að það var óskað eftir því að yrði greitt sérstaklega atkvæði 7. mál, er það ekki rétt? 8. mál. Já, þú ætlar að ræða 8. mál, já. Nei, sér atkvæði. Já, ok, ekki 7. mál. Sér atkvæði bæðum 7. og 8. 7. og 8. Súluhöfðan? 6 og 8. Já. 6 og 8, já. Já. Það er alveg heimild að gera það þannig að allir séu með á nótunum, þá var niðurstaða, nú skulum við ræða 7. mál fyrst. Það er að segja að niðurstaða bæjarráðs var bara samþykkja úthlutunarskilmálana og þeir sem að staðfesta niðurstöðu bæjarráðs eru bennir eftir pönd. Þeir sem eru á móti, það er með 8 atkvæðum. Síðan kemur þarna atkvæðagreiðsla, við göngum þarna óskatti því að greiða sérstaklega atkvæðið 8. mál sem heitir fjármögnun samkvæmt fjárhagsáætlun 2019 og það er rétt kannski að lesa upp það því að svo við vitum hvað við erum að samþykkja. Bæjarráð Mosfellsbæjar samþykki með 3 atkvæðum á þessu fundi að taka lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga og höfuðstól alltaf krónu 500 milljónir
Loka gjalddaga þann 15. apríl 2014 í samræmi við skilmála lánasamningi sem liggja fyrir á fundinum í lánasamningi númer 1909, 53 bæjarráð hefur kynnt sér. Þetta var niðurstaðar hérna og svo þetta var sem sagt samþykktin og reyndar hún lengri, sjá minn ástæðu til þess að ég lesi það upp. Það ekki þá, sem sagt, ég þá bæjarfulltrúa réttur hönd sem staðfesta afgreiðslu bæjarráðs einhverja móti. Hún sömuleiðis staðfest með 8 atkvæðum. Þá greiðum við einu sinni enn atkvæði og þá öll hinn málin, en þessi 2, í þessari tilteknu fundargerð bæjarráðs. Þeir sem að staðfesta öll hinn málin eins og einstök mál bera með sér, bænir réttu hönd, þá eru 9 hendur á lofti. Þá erum við búin með 2 fundargerðir og nú förum við í nefndir. Það er fræðslunefndin fyrst. Það var reyndar bara 1 mál á dagskrá á þessum fundi. Það var hérna heimsókn í Varmárskóla og kynna það framkvæmdi sem hefur verið ræddar hér. Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið gjörð svo vel. Já, forseti, kemur upp undir þessu eina máli sem er fræðslunefndin á fyrsta fræðslunefndarfundi þessarar annar. Þá lá beint við og kannski eðlilegt að við myndum hefja leika niður í Varmárskóla þar sem að svona augu allra hafa beinst að og þar fengum við mjög góða leiðsögn og kynningu frá umhverfissviðinu og fulltrúa Eflu sem að svona fór í gegnum þær framkvæmdir sem að voru búnar og hvað var eftir og annað slíkt og fræðslunefndinni held ég hafi líka vel þessi heimsókn og mér fannst á öllum og það hefur verið svona samdóma álit allra nefndarmanna, allavega langflestra, að það hefur verið gott að fá þessa kynningu og allir voru ánægðir með þær framkvæmdir sem að hafa átt sér stað og þessar miklu framkvæmdir. Þetta er ekkert smá og þannig að það var mjög mikill einhugur í fólki og mikil ánægja og allir á því og ég svona hvatti fólk til þess að við myndum nú líta upp úr þessum átökum og horfa fram veginn til að efla okkar skólasamfélag á ný og mér fannst svona langflestir vera þar og þannig að ég held að það bara verið mjög gott að fólk og nefndin hafi fengið þessa kynningu. Einnig vil ég bara koma með tillögu núna og bjóða bæjarstjórninni allri að koma og fá samskonar kynningu, sama rúndinn og fræðslunefndin fékk. Og við myndum bara, ég legg það bara hér til að við ákveðum einhverja dagsetningu þar sem að þessi sömu fagaðilar og fulltrúi umhverfissviðsins og Linda, fræðslustjóri, færi með okkur í stutt ferðalag um þessar framkvæmdir. Við vorum að velta fyrir okkur hvort við hefðum átt að bjóða bæjarstjórnina að koma með fræðslunefndinni en það var eiginlega skammur fyrirvari þannig að það er kannski bara betra svona og þá kannski líka hefði fræðslunefndin kannski ekki stigið eins fast fram eins og spurt og fengið góðar upplýsingar og hópurinn kannski verið á stór í svona ferðalag. Þannig að ég vil bara hér með bjóða ykkur sem bæjarstjórn að koma í þetta ferðalag og við Linda bara báðar. Og við myndum bara finna tíma til að fara í þessa ferð. Takk, forseti. Einhver sem vil ræða þetta mál, þetta eina mál sem var á dagskrá fræðslunefndar. Nú virðist ekki vera Kolbrún skaut hérna fram hugmynd og ég held að allir getum tekið undir hana. Við þá greiðum atkvæði fundargerð fræðslunefndar. Númer 365 þeim sem staðfesta hana eins og einstök mál bera með sér, þetta eina mál, það er 9 hendur á lofti. Það var að fundargerð frá öldungaráði samkvæmt lögmaðurinn skoða þetta, það þarf ekki að samþykkja þessa fundargerð, þannig að hún verður lögð fram en orðið er laust þessa fundargerð. Það voru 2 mál á dagskrá. Fundur númer 13 í öldungaráði Mosfellsbæjar. Orðið er laust. Þessu engin ljóðs og þá var hún lögð fram.
Þá kemur reyndar hérna stór og mikið fundargerð sem við greiðum atkvæðum hérna á eftir, en fyrst gef ég orðið laust. Það er skipulagsnefnd. Fundur númer 492. Orðið laust þá fundargerð. Það kveður sig engin hljóðs þar, þá er umræðum lokið og við göngum við atkvæða þessi staðfesta þessa fundargerð. Réttubönd, það eru samþykkt með nýju atkvæðum. Þá koma hér fundargerðir til kynningar hér. Fyrst er það afgreiðslufundur byggingafulltrúa, fundur númer 373. Ég gef orðið laust. Það kveður sig engin hljóðs, umræðum lokið og þessi fundargerð er lögð fram. Þá er það skipulagsfulltrúi, fundur númer 35, þar voru 2 mál á dagskrá. Ég gef orðið laust. Kveður sig engin hljóðs, þá er hún lögð fram. Þá er það Sorpa, byggðasamlag, fundur númer 411 og í byggðasamlagi Sorpu. Gef orðið laust. Þessi fundur var á númer 411, hann var haldinn 16. ágúst síðastliðinn á Gylfaflöt 5 í bækistöðum Sorpu. Það voru 7 mál á dagskrá. Það kveður sig engin hljóðs, þá er sú fundargerð lögð fram. Þá er fundargerð næst frá stjórnarfundi SHS og SSH áttan að vera þessar. Nei, SHS. Það er slökkvilið. Slökkvilið, ekki? Já, slökkvilið Hafnarfjarðarsvæðisins. Fundur númer 183 og hérna kemur það. Haldinn 16. ágúst. Það er bæjarstjórar og borgarstjóri sem sitja þann fundi. Einhver sem vil ræða þar mál, þá fundargerð og 6 mál á dagskrá. Svo virðist ekki vera og þá er hún lögð fram. Þá kemur samtak sveitarfélaga á höfuðborgarsvæði, það er SSH. Fundur númer 473 og sá fundur var haldinn 19. ágúst síðastliðinn í Hamraborginni, bækistöðum SSH. Það eru líka bæjarstjórar og borgarstjóri og einn oddviti og kjósinni. En voruð laust þessa fundargerð. Það er mörg mál þar á dagskrá. 15 mál. Sé engin hljóðs þar og þá er sú fundargerð lögð fram. Þá er komið að 11. og síðustu fundargerð þessa fundar, það er Strætó, byggðasamlag, fundargerð númer 308. Haldinn Hesthálsi 14, gefur orðið laust. Þar voru 9 mál á dagskrá. Stjórn Strætó, það kveður sig engin hljóðs þar. Þá er hún lögð fram og fleira liggur ekki fyrir þessum fundi ágætu bæjarfulltrúar og ég segi þakka ykkur fyrir fundarsetuna og segi fundi slitið.